Jésus, je viens. La vie éternelle, Seigneur Jésus, je viens. La vie éternelle, Seigneur Jésus, je viens. La promesse de l'Éternel s'accomplira certainement. La promesse de l'Éternel s'accomplira certainement. Ne doute point, il est fidèle. Si tu crois en Jésus, la promesse de l'Éternel s'accomplira certainement. La promesse de l'Éternel s'accomplira certainement. La promesse de l'Éternel s'accomplira certainement. Ne doute point, ne doute point, il est fidèle. Si tu crois en Jésus, la promesse de l'Éternel s'accomplira certainement. La promesse de l'Éternel s'accomplira certainement. Ne doute point, il est fidèle. Si tu crois en Jésus, la promesse de Behold the l'Éternel Lamb of God. He pays for everyone. He has suffered for everyone. There is no other advocate in heaven or earth except Jesus Christ, the exalted one. S'accomplira You have the chance. Tonight you have the opportunity. Christ the advocate will become your own advocate. He never sleeps, he never slumbers. He's watching over you every time, every season, day and night. When he comes to your life and you receive him as Messiah, Savior. Jesus is my Savior, my advocate, he's my Lord. With his great redemption power. It's that time of the month again. It's JCK o'clock. In Mark chapter 16, verse 15, Jesus said, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. We're bringing the gospel to every creature. Mothers and fathers, sisters and brothers. Jesus the Savior, there is no another. Salvation from yonder since chains break asunder. Yeah. Salvation is free, you don't need to pay. All of your shames you will roll away. Oh, oh, yeah. not with you. Don't you give up, only look up. There's an answer to all your questions. We bring you the gospel, it's for every nation. Oh, oh, the gospel is for every nation. Oh, oh. We bring the news. There's hope for you. Now is your time. Don't let it slide. Salvation is free, you don't need to pay. Though you might have failed, there is grace today. Hey, oh, oh, oh. There is healing, deliverance, freedom from holds of Satan. Oh, yeah. GCK is here, so bring your case. Come on, everybody, take your place. Come and experience from me saving grace. No matter your color, no matter your race. Mama, papa, they come. Nwoke nwanyị bịa. Mutu matazo o. Baba ìyá ẹ wá. Salvation is free, you don't need to pay. All the shame will roll away. Oh, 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 yeah. There is healing, deliverance, freedom from holds of Satan. The gospel to every creature. GCK. Gospel to every creature. Welcome to the weekly announcements. We have an exciting lineup of events and activities. First up, we have the highly impactful GCK Global Crusade with Kumuyi program. You can tell me you've not heard about it. The Impact Academy. This academy equips youth with the tools and knowledge to make a positive change in their lives and make a lasting impact for Christ in their communities. For our esteemed ministers, we have the upcoming Ministers and Professional Conference. This conference is a unique platform where ministers and professionals from different backgrounds and denominations come together to glean wisdom, share experiences, and receive fresh insights for their pastoral and leadership roles. Tune in to GCK Daily for daily devotionals and insightful messages from Pastor Dr. W.F. Kumuyi. Experience the power of transformation through our impact sessions designed to empower youth for a life of purpose and influence. Don't forget to check out TKC, the King Circle, our vibrant and interactive online community where you can connect with fellow believers, join engaging discussions, and access valuable resources to strengthen your faith journey. Stay tuned to GCK TV and GCK Radio for uplifting sermons, worship sessions, and inspiring testimonies. For those with a heart for global missions, we are thrilled to announce our Global Missions Immersion Program, GMIP. This program offers a life changing opportunity to experience firsthand the transformative power of missions. As we reach out to those in need and spread the love of Christ to the nations. Lastly, for our young stars, we present Stars, standing tall as a star. This program is designed to empower our children and youth to shine brightly for Jesus, nurturing their gifts, talents, and character to impact their generation positively. For more information about these events and to stay connected with us, please visit our website at www.dclm.org. You can also follow us on social media for regular updates and inspiring content. You've seen how he raised the dead. You've seen how he brought to life. You've seen how he healed the sick. You've seen how he touched the lame. You saw it all how it started. You've seen all how it went. You know that he is still living. You know that he still saves, and he will save. for redemption. GCK, and he will save with his great redemption power. Praise the Lord. Give me a big, big hallelujah. I welcome you to day 3 of our global conference with Kumuyi. And we want to just thank God for the great things He has been doing from day 1, day 2, and today, day 3. The Lord is going to do great things. Let's read from the Bible in Jeremiah chapter 33. Listen to what it says in verse 3. It says, Call unto me, and I will answer thee, and show thee great and mighty things which thou knowest not. We want to thank God and praise Him for the great things He has been doing, for the great things He will do tonight, and the great things He's going to do going forward in the program. Shall we pray? Let's lift up our voices and worship the Almighty Míakɔ God. míaƒe gbewo dzi Let's dzi praise His ne holy name. Let's míada lift akpe na Him Mawu. up. Let's honor Him and glorify Him. Let's reverence Him. He's a gracious God. He's a wonderful God. He's the Almighty God. He deserves our thanks and the praise. He deserves the honor. He deserves the adoration. Enye He Mawu tɔ deserves ʋɔ the ɖe. glory and the praise. Edze na Tell the Lord, thou art kafukafu. worthy, O Lord, to receive glory, honor, and power. For thou hast created all things, Mawu and ye for wɔ thy nuwo katã. pleasure they are. And Let's worship the Almighty God. Let's praise His holy Míakafu name. Mawu Let's lift Ŋusẽkatãtɔ, Him up. míado Let's eƒe ŋkɔ honor Him. kɔkɔe la ɖe Let's dzi. give Him the glory. Míatsɔ ŋutikɔkɔe Let's nɛ. give Him the praise. Míatsɔ Let's give Him the kafukafu nɛ adoration. eye míatsɔ Let's reverence Him. subɔsubɔ Thank Him for what nɛ. God has been Míada doing in akpe the na past Mawu ɖo nu GCKs. ɖe sia ɖe yi The ke be wɔ signs tso and the GCK be wonders, ɖoɖo ya be the gɔmedzedze. transformation of life, Ɖe yi ke amewo the ƒe agbe grace trɔ, that He has poured e out upon amenuveve His yi ke people. be ɖuɖu kɔ ɖe Let's amewo ƒe bless the agbe name dzi. of the Lord. Ao Let's míakafu glorify Mawu Him. ƒe ŋkɔ, Let's míado eƒe praise ŋkɔ Him. ɖe dzi. Praise Him and worship Him. Eye Lift up míatsɔ your voice. subɔsubɔ Honor nɛ. Him Do wò gbe and ɖe dzi la glorify Him. eye Reverence na Him and do praise eƒe Him. ŋkɔ ɖe He dzi. deserves our thanks Nakafui. and our praise. He's Ye a dze na gracious God. míaƒe He's the kafukafu, ye Almighty dze na God. bubu. Let's bless the Lord for what He has Míakafu been Mawu ƒe doing. ŋkɔ ɖo nu yi Even ke from wòle the wɔ ta. first day E, of le this ŋkeke conference, gbãtɔa we dzi want le to ɖeke be worship ɖoɖo ya God. mea, We want mikpɔa, to praise His mi holy dzi be name míakafu Mawu because ɖo yeƒe Jesus is kɔkɔenyenye our ŋuti. Messiah. Want Ele to be praise His elabe holy Yesu name, Kristo want nye to míaƒe glorify Him. Mesaya. He's Mikpɔa, our advocate. míakafu Mawu. Mikpɔa, Glorify ye nye and míaƒe praise His ame holy yi ke name. xɔna nya ɖe akɔ Glorify and praise na mí. His holy name. Thank God for day Míado one. yeƒe ŋkɔ The kɔkɔe la ɖe dzi. transformation of Ame ma yi life. ke le The trɔ míaƒe amewo transformation ƒe of agbe. lives at the Ame yi Alpha ke le location. trɔ The amewo ƒe agbe le transformation of lives e, a, le across teƒe the yi ke wole globe. wɔ ɖeke be We ɖo want to ɖoɖo ya bless le. the name of the Lord. We Mídzi be want to míakafu praise Mawu God ƒe for ŋkɔ. the Mídzi be blessing míado eƒe upon the ŋkɔ ɖe lives dzi of ɖo the people. yayra yi ke The be le ɖuɖu great kɔ ɖe amewo ƒe agbe dzi. outpouring of His mercy Ɖe upon the lives of ke the be people. Let's worship God nublanuikpɔkpɔ yi and ke be praise le His na holy amewo, name. Let's míado eƒe lift ŋkɔ Him up. kɔkɔe Let's la ɖe honor dzi. Him. Let's Míakafu Mawu ƒe magnify ŋkɔ. Him. He deserves Míado our eƒe ŋkɔ thanks ɖe and dzi. our Ye dze praises. na míaƒe He deserves the gu- honor. e, He kafukafu la. deserves the glory. Ye He dze na deserves the praise. ŋutikɔkɔe. He Ye dze deserves na the subɔsubɔ. adoration. Ye dze Thank na God for what He e, has done ɖe, e, personally míada for akpe you na Mawu in ɖo your nu yi ke life. be wɔ le míaƒe Worship agbe me Him ta. because your coming Do is eƒe ŋkɔ not ɖe in dzi. vain. You are not here to just be a Elabe spectator. You meva are here teƒe to ya receive gbalo nene o from gake God. ne va be Let's yeaxɔ nane praise tso the name Aƒetɔ of la the Lord. Let's gbɔ. worship Him. Míakafu Aƒetɔ la He ƒe ŋkɔ. doeth mighty things. E, ele He wɔ nu doeth dzɔasuwo. great things, Ele wɔ nu unsearchable, gãgãwo. marvelous things E, without number. That's enu what Job tells us gãgãwoe in chapter nye nu 5. yi ke Let's Mawu praise le His wɔwɔ. holy name and lift Him up. Let's glorify Him and worship Him. He deserves the thanks and the praises. Ye Let's thank dze God na for what He bubu, will ye do dze na tonight. kafukafu. It says, Call unto me, call unto me. I will answer you and show you great and mighty things which thou knowest not. Want to praise the name of the Lord, want to worship Him and adore Him, want to glorify Him Mía and praise mídzi be Him. míakafu Mawu. Worship God because tonight, even tonight, He's going to do great and mighty things. Kafu Mawu Great elabe and wòtrɔ ya mighty eda things enu which gãwoe nye nu thou ke be da ga wɔ. knowest not. That thing E, that you have enu not yi ke seen, mí that menyɔ, nu yi thing ke mí that even mekpɔ your kpɔ. mind has not Mikpɔ conceived. enu yi ke susuwo Almighty mebu God, ŋutɔ that thing gɔ̃ that hã. is inconceivable, Enu it's ma yi too ke incredible mebu for you tame to ŋutɔ ku ɖe fathom ŋuti oa, that God can do it. enu ma nye nu Why yi ke don't you Mawu worship ate the ma name wɔ. of the Lord? Why Míakafu don't Mawu you ƒe ŋkɔ. praise Him? Because Míatsɔ tonight, kafukafu nɛ. tonight, Elabe zã ya He's me, going to do it for you. ele dza wɔe na wò. In Le Yesu be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Gblɔ amen bubu nam. Míakpɔ nu yi ke Biblia gblɔ. Ebe mègavɔ̃ elabe Mawu le dza wɔ nu gãgã gãgã gãgã. Mikpɔ, meka fi ke mi le oa le míaƒe dua me oa. Mikpɔ, míada akpe na Mawu ɖo ŋkɔgbe dede ta. Mikpɔ, míakafu Mawu ƒe ŋkɔ, míado eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Mikpɔ, Biblia be mí megavɔ̃ elabe Aƒetɔ le dza wɔe na mí. Ʋu wo nue nàƒo nu na Aƒetɔ. Mègaŋlɔ be nu gãgã ma o. Enu gãgãwo na wò. Enu gãgã na wò le ɖoɖo sia me, le zã ya me. Ebena mègavɔ̃ la, mègavɔ̃ kui ɖeka ŋutɔ o. Elabe Aƒetɔ le dza wɔ nu gãgãwo le India le teƒe ya la. E, fi ɖe sia ɖe Meka fi ke nèle oa? Kafu Mawu, elabe eda wɔ nu gãgãwo. Ele da wɔ nu dzɔasuwo. Ele da wɔ nu gãgãwo le wo ɖoɖo nɔnɔ le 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 dua me. Mikpɔa? Eganye dua ƒe ŋkɔgbedede hã. Aƒetɔ le da wɔ nu gãgãwo la. Nu gãgãwo nye nu ka ƒe míado gbe ɖa ɖo ŋutifafa ta le dukɔ me. Ɛ ŋutifafa le dukɔ me. Ŋutifafa mikpɔ mikpɔ ebena ɖe fi ke ye la na ŋutifafa kpakple kɔkɔe nye e kpakple ŋkɔgbe dede. Mikpɔ ŋutifafa ne trɔ do mi ne ƒo xlã do mi. Mikpɔ ŋutifafa ne ƒo xlã do mi le edu yi ke me nèlea, ŋutifafa ne ƒo xlã do. Mikpɔa? Míado gbe ɖa na Mawu bena ɖe ne tsitre, Mawu ŋutɔ ne tsitre eye míaƒe futɔwo ne kaka. Mikpɔa? Ŋutifafa ɖo la nɔ dua me eye Mawu le dza na futɔwo dza kaka kekekekeke. Míaʋu míaƒe nu. Mikpɔ ebe ŋutifafa la, ŋutifafa ne nɔ dukɔ la me. Mikpɔ aƒetɔ le da wɔ nu gãgãwo. Aƒetɔ le da wɔ nu gãgãwo. Edo ŋugbe lo eye la wɔe. Edo ŋugbe eye la na bave me. Míado gbe ɖa ɖo amegã amegãwo du dua me ƒe amegã amegãwo ta. Mikpɔ ŋutifafa ɛ. Mikpɔ wone wɔ ɖoɖo yi ke wola xlẽ ŋutifafa va. Wone wɔ ɖoɖo yi ke la xlẽ ŋkɔgbedede va le gabakpa dzi. Mikpɔa? Mikpɔa? Fi yi ke nuwo le sesẽ lea, trɔtrɔ neva. Mikpɔa? Mawu yi ke le tegbee eye le dza xlẽ trɔtrɔ ma va. Ɛ ɖoɖo nɔnɔme sesẽwo meka le yi ke nɔnɔmewo le sesẽ o enuwo le sesẽ o meka le yi ke e, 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 nu yi ke wole do mu ɖa oa ame yi ke wɔ dziƒo gba kple anyigba nena wo nunya mikpɔa míado gbe ɖa be ŋkɔgbedede neva dukɔ la me ale be aƒetɔ ƒe ŋutifafa hm, míakpɔ gome le aƒetɔ ƒe ŋutifafa me. Ʋuwo nu eye naƒo nu na aƒetɔ la. Ƒo nu na aƒetɔ la. Mikpɔ ŋugbedodoa li vɔ, ŋugbedodoa li vɔ. Aƒetɔ le da wɔ nu gãgãwo. Aƒetɔ le da wɔ nu gãgãwo. Nu gãgãwo na wò. Nu gãgãwo egbe. Nu gãgãwo na ame ɖe sia ɖe. Mage o la, mage o. Nu yi ke be do ŋugbe awɔe. Le Yesu be ŋkɔ me, míedo gbe ɖa le. Awawa, nèɖo la gblɔ amen. Xɔse ƒe amen gã ɖe. Amen. Míagado gbe ɖa. Mawu ɖo la ka asi e gomekpɔla ɖe sia ɖe ƒe agbe. Meka fi ka amea le o. India ya. Meka fi ke mi le o. Ame ɖe sia ɖe ke le dza kpɔ gome le dzi ke be ɖoɖo ya me la. Míado gbe ɖa bena ɖe Mawu ne ka asi wo. Mawu ne dzra dzi ɖe sia ɖe ɖo. Mikpɔ ame Mawu ƒe nukunu ame ɖewo la to ame ɖeke ŋuti va yi o. Mikpɔ meka fi ke mi le o. Fi ɖe sia ɖe yi ke wogbe le dzi si ke le kpɔa. Ame mikpɔ nukunu ya mato ame ɖe kpe ŋuti o. Mawu le dza tutu mikpɔ ele dza tutu ame ɖe sia ɖe va egbɔ. Mikpɔ ame ɖe sia ɖe ɖo la kpɔ gome le eme. Míado gbe ɖa Mawu ne dzra míaƒe ame ɖe sia ɖe ƒe dzi ɖo. Mawu ne dzra ame ɖe sia ɖe ƒe dzi ɖo. Mawu ne dzra dzi ɖe sia ɖe ɖo. Mikpɔ egbe nyamanyama egbe vɔ̃ɖi ɖe sia ɖe ke le teƒewo katã. Eh? Mawu ne ɖe ɖa enu yi ke womedze oa, Mawu ne ɖe woa katã ɖa. Enu mɔ katã yi ke etu mɔ na eh? gbedoɖa va yi sã la, Mawu ne kaka woa katã, Mawu ne ɖe woa katã ɖa. Eh, elabe asi kaka yeye aɖe le dzava eye ɖeke nu sia ɖana be mi la xɔ nu tɔxɔe tso aƒetɔ la gbɔ. Mikpɔ, ame ɖeke mava eye ba eh, mawunya ba mado. Ame ɖeke mava teƒea ye ba wɔ abe mawunya mado ene o. Ao. Mikpɔ, kakaɖedzi ɖo la su mía si bena Mawu le dza wɔ na ɖe. Mía yi aƒetɔ la gbɔ le gbedodoɖa me. Mawu ɖo la kasi eh, gomekpɔla ɖe sia ɖe ƒe dzi. Mikpɔ, abe Ezra ene, Mawu dzra yeƒe, eh, mikpɔ, edzra yeƒe dzi ɖo. Nenema míawo ɖo la o, nɔnɔme yi ke me míɖo la nɔ ema. Mikpɔ, ame ɖe sia ɖe ke la kpɔ mɔ nɛ, ame ɖe sia ɖe ke la dzi la, gomekpɔla ɖe sia ɖe, gomekpɔla ɖe sia ɖe, ela kpɔ gome le Mawu ƒe asi kaka me. Mikpɔ, Mawu ƒe nu dzɔasuwo me, enu gãgãwo. Mikpɔ, nu gãgã mawo mato ta na ame ɖeke va yi o la. Le Yesu be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen bubu. Amen. Míado gbe ɖa ɖo Mawu nya ta azɔ. Mikpɔ, ne Mawu nya do go la, Mawu nya ɖo la do go gba kple ŋusẽ. Ŋusẽ be ba na ɖeɖekpɔkpɔ, ŋusẽ be ba trɔ amewo ƒe agbe, ŋusẽ bena ɖe ba gba kɔkutiwo, ba so kɔsɔkɔsɔwo. Míaƒo nu na Aƒetɔ le gbedodoɖa me. nedo nya la ɖo ɖa. Mikpɔ, ebe nya la metrɔ va na ye gbɔ ne mewɔ nu yi ke ŋuti be dɔe ɖo ɖɔ. Mikpɔ, ezã ame be nya yi ke dza do goa. Mawu nya ne do go gba kple ŋusẽ, ne do go gba kple atsɛkpakpa. Mikpɔ, eye ame ɖeke megakpa ŋkɔ Mawu ƒe, ame ɖeke mate, me, me, megakpe Mawu nya sia dzi o. Míaʋu míaƒe nu, míayi Aƒetɔ la gbɔ le gbedodoɖa me. Enya la nedo go gba kple ŋusẽ. Nedo go. Eh? Mikpɔ, wole da ƒompo gba kple as, e, a, a, sidzedze gba kple nunya. Mikpɔ, míeyi Mawu ƒe Mawu gbɔ le gbedodoɖa me. Be be nya la nedo go gba kple ŋusẽ gba kple atsɛkpakpa. Ale be agbewo netrɔ, agbewo netrɔ. Eh? Agbewo ɖo la kpɔ ɖeɖekpɔkpɔ, ɖeɖekpɔkpɔ ɖo la va agbewo me, ɖeɖekpɔkpɔ blibo ɖo la ge ɖe agbewo me. Míaƒo nu na Aƒetɔ le gbedodoɖa me. Ne ye ebena ɖe ne ye dɔn yeƒe nya la ɖo ɖa la, mikpɔ Mawu ƒe nya la ne Mawu nya do go la, ne ɖe eh, ne ɖe vi bleble ɖa, vi bleble ɖe sia ɖe ɖa, mikpɔ ame ɖewo yi ke va be yewoable vi eh, ame ɖewo yi ke va eh, tsakatsaka míado gbe ɖa bena ɖe ne Mawu ƒe nya do go zã me la, ame mawoa, woaƒe agbe netrɔ. Mawu ƒe nya la ne tsɔ wo da ɖe mɔ nyuitɔa dzi eye wohiã eh, katsutsu, wohiã ɖeɖekpɔkpɔ. Meka kɔsɔkɔsɔ ma yi ke bla oa, míado gbe ɖa ezã me. Ɖe ke Mawu ƒe nya ado go ɖoa, age ɖe woaƒe agbe me eye atrɔ woaƒe agbe. Mawu ƒe nya la dze dza netrɔ woaƒe agbe. Woa, womalɔ, womanɔ se ale yi ke wole o. Ame ɖeke manɔ kɔsɔkɔsɔ ma me, manɔ blabla te o. Ɖeɖekpɔkpɔ blibo to Kristo dzi yi ke atso Mawu gbɔ la ne, neva, neva, neva. Míado gbe ɖa be Mawu nya nedo go kpakple ŋusẽ. Mawu be nya nedo go kpakple ŋusẽ eye ame ɖe sia ɖe yi ke akpɔ gome le ɖeke be ɖoɖo sia me le teƒewo katã la, ne se Mawu ƒe nya. Mikpɔ, ne se nu yi ke Mawu ƒe nya la gblɔ. Ebena ɖe edɔ yeƒe nya la ɖo ɖa. Edɔ yeƒe nya la ɖo ɖa. Mikpɔ, edɔ eƒe nya la ɖo ɖa. Edo eƒe nya la ɖo ɖa ame ma yi ke le akpa dzi nɔ. Ame ma yi ke le afi aɖe. Mikpɔ ame mía dometɔ ɖe sia ɖe la, edo mía edo nya ɖo ɖa ame ɖe sia ɖe ɖeka ɖeka ɖeka. Mikpɔ eye ɖeke be nya ava xlẽ trɔtrɔ va. Mikpɔ fi ke eƒe nya yi la, exlẽna trɔtrɔ va, exlẽna nukunu va. Eye ne Mawu ƒe nya va la, ne evana kpakple ɖaseɖiɖi, eye Mawu mate ŋu aɖe adzo la, Mawu mate ŋu aka ava tso o. Eye ne Mawu nya do go la, ne dze gɔme kpakple o. Le Yesu be ŋkɔ me, míedo gbe ɖa le. Ne nèsɔ gbea, gblɔ bena ɖe amen. Míagado gbe ɖa bena ɖe le ɖeke be ɖoɖo ya me le zã ya me. Nukunu kpakple dzesiwo ɖo la va eme. Le ɖoɖo ya me, míado gbe ɖa bena ɖe le ɖoɖo ya me la, le zã ya me, nukunu kpakple dzesiwo ɖo la va eme. Nukunuwo ɖo la kasi e amewo tso dziƒo. Míado gbe ɖa. Nukunu kpakple dzesiwo neva eme. Ɖeke be dzi si ke be ɖoɖo ya me. Ɖoɖo ya me gba kple pastor Kumuya. Nukunu gba kple dzesi. Mikpɔ Mawu ƒe asi kaka le dza ge ɖe amewo ƒe agbe me. Salomo alɔfa ɖeka 78 kpukpui gbɔ. Ezã me. Ebe esime Yehowa gado Zion te la, míezu abe drɔ̃ekulawo ene. Mikpɔ ame ko le e, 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 ame ko le nɔnɔme sesẽ aɖe me la, amewo ƒe agbe le dzatrɔ. Eh? Ame ko le blabla te, ame ko le blabla te, ame ko ebe ɖe, ebe esime Yehowa gado Zion te la, míezu abe drɔ̃ekulawo ene. Mikpɔ, Tete ŋkɔkɔ yɔ míaƒe nu me fũu, míaƒe aɖewo tso aseye, eye wogblɔ le dukɔwo dome be, Yehowa wɔ nu gãwo na mí. Mikpɔ, míado gbe ɖa bena ame ko ame ko enu ti kɔ na mikpɔ wowɔ nuwo katã mikpɔ woa ŋutɔ yewo megahiã Mawu be batrɔ yewoƒe agbe o. Mikpɔa, nyɔnyɔ ɖo la va eme ezã me. Aƒetɔ ɖo la wɔ nu gãgãwo le ame ma ƒe agbe me. Mawu ɖo la wɔ nu gãgãwo na mí. Mikpɔ, ebena ɖe edzi dzɔ mí la, elabe Mawu wɔ nu gãwo na wo. Nu gãwo Yehowa wɔ na mí vavã. Mikpɔa, enu gãwo, enu gãwo, enu gãwo le nye agbe me. Enu gãwo le ame yi ke wotrɔ do ma la, nu gãwo le woƒe agbe me. Ame yi ke le di Mawu kpo la, enu gãwo tso Mawu gbɔ. Enu gãwo ne tso Mawu gbɔ. Enu gãwo tso Mawu gbɔ. Enu gãwo tso Mawu gbɔ. Ebena ɖe nu gãwo Yehowa wɔ na mí vavã la, eya ta dzi dzɔ mí ɖo. Mikpɔ, ʋuwo nu eye nàƒo nu, ʋuwo nu eye nàƒo nu, ʋuwo nu nàdo gbe ɖa be, ao, Mawu gã, ƒo nu na Mawu gã la. Mikpɔ, míaƒe, eh, míaƒe nu me ayɔ gba kple hadzidzi. Mikpɔ, elabe míakafu Mawu elabe ewɔ nu gãgãwo la. Mikpɔ, egale yi edzi, enu gãwo la, enu gãwo la, nu gãwo. Mikpɔ, enu gãgãwo la va wò agbe me. Enu gãgãwo la va eme na wò le wò agbe me. Meka fi ke míelɔa teƒewo katã yi ke wodzra wò ɖoɖo ya le wòtrɔ ya kpɔa ɖe nu gãgãwo ɖo la va eme. Ʋu nu na ƒo nu na Aƒetɔ la le gbedodoɖa me. Le Yesu be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Míagado gbe ɖa ɖo ame yi ke le dza gblɔ mawunya dzi si ke be ɖoɖo ya be zimenɔla gbã. Mikpɔ, Mawu ne hlẽ yayra va tso eya ma dzi. Míado gbe ɖa ɖo e míaƒe pastor ta. Mawu ne ganɛ ŋusẽ. Mawu ne ganɛ asi kaka yi ke ele yi duwo me le yi teƒe le yi teƒewoa. Mawu ne ganɛ eƒe ŋusẽ wòazu yeye ɖe edzi. Mawu ne ganɛ ŋusẽ ɖe edzi. Mikpɔ, ewɔ impact be ɖoɖoa kpakple sɔhɛ ŋdeke ya. Eye ezã ma egada va la va gblɔ Mawu ƒe nya. Mawu ne gasi ami nɛ ɖe edzi. Mawu ne gado ŋusẽ ɖe edzi. Ale bena ɖe ne Mawu nya dogo la, ame kewo le mɔkpɔkpɔ me la, Mawu netrɔ woaƒe agbe eye ba xlẽ katsutsu va woaƒe agbe dzi. Le Yesu be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Zi aleke míatsɔ wɔe nua, míado gbe ɖa bena ɖe Mawu ne ka asi o, Mawu ne srã wò kpɔ. Eh, míado gbe ɖa eh, mído gbe ɖa ɖe amewo ta vɔ lo. Azɔ la do gbe ɖa ɖe ɖokuiwò ta bena Mawu srã kpɔ la. Mawu srã kpɔ. Mawu srã kpɔ. Mikpɔ ebena ɖe. Kpɔ ɖa nu yi ke Mawu le dza wɔ na wò ɖa. Ɖe nu ti kɔ nɔ elabe nuwo dzɔ ɖe dziwò sã va ya. Bena ɖe dɔ Mawu ase kpɔ la enyɔ la. Ne dɔ Mawu ase kpɔ enyɔ. Meka fi ke ne loa na neva la neva elabe ehiã be nava. Mato nɔ bena ɖe zã me la. Dɔ Mawu ase kpɔ. Do Mawu akpɔ. Eye nàkpɔ. Míakafui. Míado eƒe ŋkɔ ɖe dzi azɔ. Míado eƒe ŋkɔ kɔkɔe la ɖe dzi azɔ. Míakafu eƒe ŋkɔ, míado eƒe ŋkɔ ɖe dzi. Elabe edo ŋugbe na mí bena ɖe, ne míyɔ ye la, ne míayɔ ye, eye yeaɖo eŋuti na mí. Ebe ye la ɖe nu gãgãgãgã fiɔ mí, nu yi ke mímekpɔ kpɔ. Le Yesu be ŋkɔ me, míedo gbe ɖa le. Mawu le dziƒo, míeda akpe nɔ ɖo ɖeke be ɖoɖo ya ta. Míeda akpe nɔ ɖo nu yi ke nèle wɔ le teƒewo katã. Akpe nɔ ɖo nu yi ke nèle wɔwɔm. Tso ŋkeke gbã ŋkeke evelia eye ŋdeke ya wowɔ Impact Academy na sɔhɛwo eye Aƒetɔ medo gbe ɖa bena ɖe nàyra zimenɔla na ɖoɖo ya. Zẽ na wò nya la, wò ŋkɔ be ŋutikɔkɔe. Akpe nɔ elabe nèɖo nu na mí. Le Yesu be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. నాతోనుండా నిరంతరము నడిపించును. మరల వచ్చి చేసుకొని పోవును. నిరంతరము నడిపించును. మరల వచ్చి చేసుకొని పోవును. యేసు చాలును, యేసు చాలును. ఈ సమయమైన ఏ స్థితికైనా నా జీవితములో యేసు చాలును. చప్పట్లు. నరులెల్లరూ నన్ను విడిచినను, శరీరము కృంగి కృషించినను, యేసయ్యా నువ్వు చాలయా. నరులెల్లరూ నన్ను విడచినను, శరీరము కృంగి కృషించినను. నరులెల్లరూ నన్ను విడచినను, శరీరము కృంగి కృషించినను. హరించినన్న ఐశ్వర్యము విరోధి వలె నన్ను విడచినను. హరించినన్న ఐశ్వర్యము విరోధి వలె నన్ను. అందరూ కలిసి యేసు చాలును, యేసు చాలును. ఏ సమయమైన ఏ స్థితికైనా నా జీవితములో యేసు చాలును. మరొకసారి యేసు చాలును, యేసు చాలును. ఏ సమయమైన ఏ స్థితికైనా నా జీవితములో యేసు చాలును. చప్పుడు కొడదాం అందరూ కూడా. సాతాను శోధనలు అధికమైన సాతాను శోధనలు అధికమైన సొమ్మసిల్లక సాగి వెళ్ళేదము. సాతాను శోధనలు అధికమైన సొమ్మసిల్లక సాగి వెళ్ళేదము. లోకము శరీరము కలిగినను లోబడక వెళ్ళేదము. లోకము శరీరము కలిగినను లోబడక. అందరూ పాడాలి. యేసు చాలును, యేసు చాలును. ఏ సమయమైన ఏ స్థితికైనా నా జీవితములో యేసు చాలును. యేసు చాలును, యేసు చాలును, యేసు చాలును. ఏ సమయమైన ఏ స్థితికైనా నా జీవితములో యేసు చాలును. చప్పట్లు గట్టిగా. పచ్చిక బయలలో పరుల చేయు. పచ్చిక బయలలో పరుల చేయు. శాంతి జలము నడిపించును. పచ్చిక బయలలో పరుల చేయు. శాంతి జలము చెత్త నడిపించును. తృప్తిపరచు. అలా వచ్చి చేసుకొని పోవును. అనిశము ప్రాణము తృప్తిపరచు. అలా వచ్చి చేసుకొని పోవును. యేసు చాలును, యేసు చాలును. ఏ సమయమైన ఏ స్థితికైనా నా జీవితములో యేసు చాలును. మరొకసారి యేసు చాలును, యేసు చాలును. ఏ సమయమైన ఏ స్థితికైనా నా జీవితములో యేసు చాలును. ఏ సమయమైన ఏ స్థితికైనా నా జీవితములో యేసు చాలును. ఏ సమయమైన నా జీవితములో యేసు చాలును. గట్టిగా చప్పట్లు కొట్టి దేవునికి స్తోత్రం చెబుదాం. అందరూ ఈ మాట చెప్పాలి, నీవు చాలయ్యా. చెదరక మోసావే స్తోత్రం. నీ కను పాపమై నన్ను కాచి నీ చెదరక మోసావే. రెండు చేతులు పైకెత్తి గొప్పగా. అందరూ చెప్పుకుందాం. స్తోత్రం, స్తోత్రం, స్తోత్రం. కౌగిలిలో దాచితివి, స్తోత్రం. అందరి చేతులెత్తి. ఎంత గొప్ప దేవుడు యేసయ్యా. ఎడారిగా ఉన్న మా జీవితాన్ని నువ్వు బ్రతికించావు. నీకు స్తోత్రాలయ్యా. నా జీవితం మేలతో నింపితివి. ఎడారిలోనున్న నా జీవితమును మేలతో నింపితివి. ఒక నీడైన చేత నన్ను తండ్రిగా కాచావు, స్తోత్ర. ఒక కీడై దరి చేరక నన్ను తండ్రిగా కాచావు. రెండు చేతులు పైకెత్తి. ఎబినేజరే, కాచితివే. ఎబినేజరే, ఎబినేజరే, మా తోడువై నడచితివే. స్తోత్రం, స్తోత్రం, స్తోత్రం. అందరూ పాడదాం. కాచితివే, స్తోత్రం, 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 స్తోత్రం. నీ కౌగిలిలో దాచితివి, స్తోత్రం. ఆశలేని నాదు బ్రతుకును నీ కృపతో నింపితివే. నీవు చూపిన ప్రేమను పాడక పదములు సరిపోవు తండ్రి. నీవు చూపిన పదములు. మరొకసారి మన రెండు చేతులు ఆకాశం వైపెత్తి. ఏ ప్రకారం కాచితివే. ఎబినేజరే, ఎబినేజరే, మా తోడువై నడచితివే. చేతులెత్తి. స్తోత్రం. వారందరూ మానక స్తుతించెదరు. నేను నా ఇల్లు, నా ఇంటి వారందరూ మానక స్తుతించెదరు. నీ కనుపాపపై నన్ను దాచి, నీ చెదరక మోసావు స్తోత్రం. నీ కనుపాపపై నన్ను దాచి, నీ చెదరక మోసావు స్తోత్రం. మరొకసారి అందరూ ఎబినేజరే, ఎబినేజరే. మరొకసారి ఎబినే చేతులెత్తి నీకే స్తోత్రం. అందరూ కలిసి స్తోత్రం, స్తోత్రం, స్తోత్రం. రెండు చేతులు పైకెత్తి మరొకసారి గట్టిగా నీ కౌగిలిలో దాచావయ్యా. హల్లెలూయా. గట్టిగా చప్పట్లు కొట్టి ప్రభువుని స్తుతిద్దాం. హల్లెలూయా. ఒక గొప్ప శబ్దంతో రెండు చేతులు పైకెత్తి హల్లెలూయా అని చెప్పాలి. ఒకసారి కింద ఉన్న వారందరూ గట్టిగా మరొకసారి ఏమేన్. ఆయనే మన రక్షణ. ఆమెన్ చెప్పాలా? ఆయనే మన రక్షణ, ఆయనే మన నిరీక్షణ, ఆయనే మన సర్వము, ఆయనే మన కేడము. నీవే నా రక్షణను పాడదామా అందరు కూడా? Are you ready? హల్లెలూయా. ఇది మన చేతుల పైకి ఎత్తి గట్టిగా ఒకసారి చప్పకూడదు. 1 2 3 కమాన్. 1 2 ఇంకా గట్టి. అబ్బా హైదరాబాద్ చప్పట్లేదు అబ్బా. కమాన్, ఇంకా చప్పకుండా గట్టిగా. కొంచెం గట్టిగా చప్పకూడదాం అందరూ కూడా. చేతులు పైకెత్తుకుంటాం చప్పట్లు. హల్లెలూయా. నీవే, నీవే, నీవే యేసు, నీవే, నీవే, నీవే. మరొకసారి అందరూ కూడా నీవే నా రక్షణ, నీవే నా నిరీక్షణ, నీవే నా ఆశ్రయము. యేసు నీవే, నా నీవే, నీవే. చప్పట్లు. ఆయన పాడదాం. ఆమేన్. చీకటిలో నా వెలుగుము నీవే, మరణములో నా జీవము నీవే. చీకటిలో నా వెలుగుము నీవే, మరణములో నా జీవము నీవే. ఆపదలో సహాయము నీవే, లేమిలో సమృద్ధివి నీవే. ఆపదలో సహాయము నీవే, లేమిలో సమృద్ధివి నీవే. యేసు నీవే. ఎంతమంది నమ్ముతున్నారు? చేతుల పైకి నీవే అని చెప్పాలి. మన సమృద్ధి, మన కేడము. యేసు, ఇంకా గట్టిగా. నా దైవమా, నా రక్షణ. చేతులు పైకెత్తి. గట్టిగా చప్పట్లు. ఆమేన్. బాధలలో నా నెమ్మది నీవే, వ్యాధిలో ఆరోగ్యము నీవే. బాధలలో నా నెమ్మది నీవే, వ్యాధిలో ఆరోగ్యము నీవే. బంధకములలో విడుదల నీవే, కృంగిన వేళ సహాయము నీవే. బంధకములలో విడుదల నీవే, కృంగిన వేళ సహాయము నీవే. యేసు, యేసు, నా నాన్న, నా తండ్రి, ఈ వంటి వారి పైన ఆకాశం అందు కానీ క్రింద భూమి ఎందు కానీ మరి ఎవరు లేరయ్యా. నీవే అసలు నీవే. అందరూ చెప్పాలి, నీవే, నీవే చెప్పాలి, నీవే. Yes, thank you Lord. యేసు. గట్టిగా చప్పట్లు కొడుతూ నీవే, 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 నీవే. మరొకసారి గట్టిగా చప్పట్లు కొడుతూ యేసు. నీవే, నీవే. గట్టిగా, గట్టిగా. నీవే, నీవే, నీవే. నా తండ్రి, నా తల్లి, నా నాయక, నా పోషక, నా సర్వమా, నా దైవమా. యేసు, నీవే, నీవే అయ్యా. మరెవరు లేరు నాన్న, నీవే. మహిమ, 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 మహిమ నీకే. Thank you Lord. గట్టిగా చప్పట్లు కొడుతూ. Yes. యేసు. గట్టిగా చప్పట్లు కొడితే దేవునికి స్తోత్రాలు చెప్తాం. యేసు నామమునకు మహిమ కలుగును గాక. ఆయన వంటి వారు ఎవరు లేరు. ఈ రాత్రి యేసు నామమునకు మాత్రమే మహిమ కలుగును గాక. గట్టిగా చప్పట్లు కొడితే దేవునికి స్తోత్రాలు చెప్తాం. మీ అందరి కొరకు మరొక చక్కని పాట, శ్రేష్ఠ గీతాలతో, సొంపైన సంగీతముతో, సియోనులో ఇంపైన హోమాలతో స్తుతి సింహాసనం స్థాపిస్తామయ్యా అని పాడుతూ ప్రభును మహింపరుద్దాం. మహత్యము గల రాజా, మహిమైశ్వర్య దేవ. అందరూ ఒకేసారి ఎత్తాలి, బ్రైట్గా పాడాలి చక్కగా. Are you ready? కృతజ్ఞతలు చెల్లింతుము కృపాపూర్ణుడా కరుణామయ కృతజ్ఞతలు చెల్లింతుము మహాగణుడా మహోన్నతుడా స్తోత్రార్హుడా యేసువా. ఆమేన్. శ్రేష్ఠ గీతాలతో సొంపైన సంగీతముతో సియోనులో నిప్పైన హోమాలతో స్తుతి సింహాసనం స్థాపించెదం స్తోత్రాభిషేకం చేసెదం చేసెదం. మహత్యము గల రాజా రాజా రాజా. సైన్యాధిపతి వగు దేవా, నీ దక్షిణ హస్తము చాపుమా. సైన్యాధిపతి వగు దేవా, నీ దక్షిణ హస్తము చాపుమా. సహాయకుడా, విమోచకుడా, స్తుతిపాత్రుడా, నేను కీర్తింతును. సహాయకుడా, విమోచకుడా, స్తుతిపాత్రుడా, నేను కీర్తింతును. మహాగణుడా, మహోన్నతుడా, స్తోత్రార్హుడా, శ్రీ యేసువా. శ్రేష్ఠ గీతాలతో సొంపైన సంగీతముతో సియోనులో నిప్పైన హోమాలతో స్తుతి సింహాసనం స్థాపించెదం స్తోత్రాభిషేకం చేసెదం చేసెదం. ప్లీజ్ చప్పట్లు కొట్టరా. Thank you. దేవునికి మహిమ కలగాలి. గట్టిగా చప్పట్లు కొడదాం. ఆమేన్. యేసు నామమునకే మహిమ కలుగును గాక. రెండు చేతులు పైకి ఎత్తి గట్టిగా చప్పట్లు కొడుతూ స్తోత్రం స్తోత్రం స్తోత్రం, గట్టిగా స్తోత్రం అని చెప్పాలి. That you will visit us in a definite way and do wonders to every person who is connected, wherever they are connected from, whether at the Alpha location or they are connected via internet or any other social media. Oh God, I pray by your power. you will do Do gbe ɖa wonders. be to wò Lord, ŋusẽ more la than dzia our nawɔ nu expectation, dzɔasuwo. visit us and do something real. Nawɔ Thank you, O Lord, nuya for na mí. hearing. In Jesus' Akpe nɔ name elabe nèse we míaƒe gbe. Le pray. Yesu be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. We'll go to our program Míayi míaƒe ag- ɖo- ɖoɖogbalẽa dzi. booklet on page 2, and we are looking at, we're singing Heaven Eye Came Down. míadzi ha. Oh, what a wonderful, wonderful day. Day I will never forget after I wandered in darkness away. Jesus, my Savior, I met. Oh, what a tender, compassionate friend. He met the need of my heart, shadows dispelling. With joy, I'm telling you, he made all the darkness depart. Born of the Spirit, with life from above, into God's family divine, justified fully through Calvary's love. Oh, what a standing is mine. And the transaction so quickly was made when, as a sinner, I came. Abe- Abe nu Took vɔ̃ wɔla nene of ame the va. offer of great of grace, he did proffer. He saved me, oh praise Eɖem his dear name. eye Now, mekafu yi eƒe I ŋkɔ have a kɔkɔe la. hope that Azɔ will la, surely endure after the dzideƒo le passing of asinye. time. I have a future in heaven for sure. Meɖo tsɔ etsɔme There le dziƒo. in those mansions sublime. And it's because of that wonderful day when at the cross, I believe, riches eternal and blessings supernatural from his precious hand I receive. Oh, what a wonderful, wonderful day. Day I will never forget. After I'd wandered in darkness away, Jesus, my Savior, I met. Oh, what a tender, compassionate friend. He met the need of my heart. Shadow this my soul, filled my soul. Now I've a hope that will surely endure after the passing of time. I have a future in heaven for sure. There is no mansion sublime. And it's because of that wonderful day when at the cross I believe. Riches eternal and mercy supernal from his precious hand I received. Heaven came down and glory filled my soul, filled my soul. When at the cross the Savior made me whole, made me whole. My sins were washed away, and my night was turned to day. Heaven came down and glory filled my soul, filled my soul. Can we all say a louder amen? Another heaven provoking amen. Tonight, I want you to open your Bibles to the book of Psalm 107. I read verses 1 and 2. Oh, give thanks unto the Lord, for his good, for his mercy endureth forever. Let the redeemed of the Lord say so, whom he hath redeemed from the hand of the enemy. I believe that you agree with me that God has been so good to us. He has been good to me. What about you? I want you to open your mouth and praise God. God, you are so good. I praise your name for thy goodness I've, man, I've seen, your goodness that I've experienced, the goodness of salvation, goodness of healing, goodness of holiness, goodness of the power from above. Open your mouth and praise the name of the Lord. In Jesus' name we Tɔ la ƒe pray. ŋkɔ. Amen. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe Another ɖa le. louder amen. Amen bubu. Amen. This is the sixth day we have experienced the glorious visitation of Christ's vis- salvation for the sinners, glorious restoration of backsliders, Eye glorious holiness ame experience yiwo for de megbe believers, la, wotrɔ gbɔ powerful va. miracles of healing for the sick. Dɔyɔyɔ Miracles va na of ame healing yiwo for le cancer dɔ lém. that have Ame been yiwo cancer removed. ƒe dɔ le We woa have ŋuti seen la, miracles of cancer dzo. swellings being dried up, the blind eyes Eye have ame been yiwo opened, ŋku gbã the na la, deaf and ŋku dumb, ʋu they na wo. have Ame been yiwo hearing and kplibɔ speaking. tsi anyigba, The lame, wotsi the tre. paralyzed ones, Ame the yiwo crippled ones they, that have been brought, they have started walking, crutches and wheelchairs abandoned. Wome- And we womete have seen the zɔna oa, mad and wodze insane ones azɔli be healed zɔzɔ. of their mental problems. Ame The yiwo condition of susume ƒe dɔ penury le that you ƒo have dom brought na, here have ɖeke be changed to dɔa abundant provision. Open ebu your ɖa. mouth and say, Lord, I thank you Míaʋu for the míaƒe way nu you have eye míagblɔ be visited me. Aƒetɔ I've come akpe na wò here la. and you have touched my Aƒetɔ life. meva teƒe ya Glorify eye the name nèka of the asi Lord. nye agbe. In Kafu Jesus' Aƒetɔ la name ƒe we ŋkɔ. Le pray. Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. A louder amen. Amen bubu. Amen. Amen. The word of God tells us Mawu in ƒe Psalm nya gblɔ 113, na mí le verse 7. Salomo He raiseth etɔ̃. up the poor out of the Salomo dust of alafa ɖeka poverty etɔ̃. and Ebena lifted ɖe. the needy out of the dunghill of shame, of sin and shame of iniquity. Verse 8, that he may set him Kpukpui enyi with le be, princes, even with the Nublanuikpɔla kple princes of his people. amenuvela Verse enye 9, Yehowa. he maketh the barren woman to keep Menɔa house dzre dzi and to da be a o joyful eye mother of meléa children. dziku ɖe Praise ye the dɔme Lord. tegbe o. Míakafu Hallelujah. Mawu ƒe ŋkɔ. Praise ye the Lord for all Míakafu the Mawu ƒe good ŋkɔ things, ɖo nu wonderful things gãgã, God nu has gãgã, done. nu gãgã In yi ke Mawu Jesus' wɔ. name we Le Yesu pray. ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Another thunderous amen. Amen. Gã Amen. bubu. Praise God for his sustaining grace, Míakafu Mawu ɖo sustaining yeƒe strength and eh, anointing amenuveve, on the man eƒe of God, ami si the yi ke le convener Mawu of the ƒe amea GCK, dzi, edzi si Pastor ke be ɖoɖo Dr. abe zimenɔla, Kumuyi. Praise God Pastor for his Dr. grace on Kumuyi our mommy Esther Kumuyi, kpakple the mía nɔ constant Esther supportive Kumuyi. role that she has been given in the Ebena ɖe ministry mía of this man of God. We need to praise do God akpe for na what Mawu God ɖo has been ɖeke be doing ŋutsua, through ɖeke his be life and amea ministry. ƒe Also, let's praise God for the strength nu yi and ke Mawu le enabling wɔ grace tso eya amea that dzi. God has given to our national overseer with other ministers who have ministered Kpakple here. eh, In ame Jesus' name we le pray. Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa Amen. le. Psalm 61, verse 1 and 2. Hear my cry, O Salomo God. aze ƒe blabla te la, eh, ame ɖe sia ɖe yi ke le marijuana ekpe aɖita ma te la, Mawu ne ɖe ɖeke be nu sia ɖa le woa dzi. Mawu ƒe nya la ne dogo abe edzo ene eye ba bi futɔ la ƒe dɔwɔna ɖe sia ɖe. Mikpɔa, míaƒe kplɔlawo katã wòtrɔ ame ɖe sia ɖe, amewo yi ke wole kplɔ mí wòtrɔ la, e, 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 ehadziha woa, e, woaƒe Le Yesu be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Míakafu Mawu ƒe ŋkɔ elabe ese míaƒe gbedoɖa eye ezã anye zã ɖe yi ke Mawu asrã mí kpɔ tɔxɛ ɖe. Mawu awɔ nukunu bubu. Eye míakpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ƒe dɔwɔna le míaƒe agbe me. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Mawu, míeda akpe nɔ, míekafu wò ŋkɔ ɖe nu yi ke nèwɔ le ŋkeke yɔ ta eye egbe la nèdzaga sra mí kpɔ ne nèdzaga na nyɔnyɔ ava mía nyi nèdzaga na kɔ ŋutikɔkɔe wò ŋutikɔkɔe age ɖe míaƒe gbe dzi ƒome ɖe sia ɖe dzi le teƒe sia teƒe aƒetɔ míebia bena ɖe nakplɔ mí yi aƒetɔ la ƒe ŋuti fiaɖuƒe la me akpenɔ elabe nèɖo míaƒe gbedodoɖa ŋuti Eye ne míaƒe ame yi ke le dagblɔ mawunya na mí wòtrɔ ya, na bena ami sisia ba gado yeye ɖe edzi. Aƒetɔ, akpe na wò. Eye le Yesu be ŋkɔ triakɔ la me míedo gbe ɖa. Amen. Amen. Bubu. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. This is the third day. Egbe nyi ŋkeke tɔlia le GCK wetria tɔa me. Ɖeɖekpɔkpɔ blibo tro to Kristo dzi. Eye le ŋkeke tɔlia dzie Yesu tsitre le yɔdoa me. Meka aɖika yi ke nètsɔ vɔ, kuhe yi ke nètsɔ vɔ oa, nɛ bena Aƒetɔ be nukunua mato ta nɔ va yi o. Egbea enye ŋkeke tɔlia eye tsɔ la ye nye kɔsiɖagbe be subɔsubɔ eye neɖo la kpɔ gome le eme ŋdeke nyi ga de xoxoxo la míanɔ kame. Ŋlɔ tsɔ ɖeke be nu sia ŋlɔe ɖe afi aɖe eye ɖe nàtsaka kpli mía? Nàtsaka kaba etsɔ ŋdeke nyi xoxo. Eye le trɔ me hã, etsɔ trɔ mea, kɔsiɖagbe trɔ mea, ɖoɖoa gale yi edzi. Eye va gba kple mɔnu gba kple didi aɖe eye nàkpe ame aɖe va eye Mawu asra wò kpɔ tɔxɛ ɖe. Eye dzoɖagbe ŋdeke nyea dɔwɔlawo be ɖoɖo ava eme ŋdeke nyi me eye ŋlɔ ɖeke be nu sia ɖe afi aɖe eye meka tsɔtsi yi ke nèyina oa, míekpe wò be nàkpɔ gome le ɖoɖo ya me eye gbɔgbɔme ƒe ŋusẽ eye Mawu aka asi wò eye kpɔ gome le ɖeke be ɖoɖoa me eye Aƒetɔ aka asi ŋutiwò eye ɖeke sia enye ame yi ke wowɔna eye le wole wɔna na ame yi ke wɔna dɔ nenye Mawu ƒe ame eye braɖagbe hã anye ŋkeke mamlɛlia eye ŋdekenyi hã míagawɔ ɖeke be ɖoɖo ya eye kpe ame ɖe va eye ba va gba kpli o eye kpe ame ɖe va eye miakpɔ gome le ɖeke be ɖoɖoa me eye aƒetɔ be nukunu asra mi kpɔ eye migaŋlɔ be o etsɔ ŋdeke mia ɖeke be subɔsubɔ adze gɔme ga de eye eye esɔ ga de wo hoa míanɔ teƒe ya eye ga de wo ho mi la dze ɖeke be ɖoɖoa gɔme subɔsubɔa gɔme eye ɖeke be subɔsubɔa meɖo la to ta na mi va yi o eye mawu mato ta, be ɖo, mawu be ɖoɖo ku ɖe mia ŋutia mato ta na mi va yi o mawu ne yra mi si aleke mia gayi edzi We now bring you choir ministrations from eye regions, states, and hadzihawo nations across the world. míakpe hadzihawo le xexea katã me azɔ. My soul. could start again, or hardened heart could soften like a child. And don't ask me how to reason out the mysteries of life or how to face its problems with a smile. Go ask the man who's found the way through tangled roads back home to stay when all communications were destroyed. Go ask the child who's walking now, who once was crippled, then somehow her useless legs were made to jump for joy. Go ask the one whose blood of mine has been restored. I think you'll find the questions not important as before. Don't ask me if it's good or bad. I only know the guilt I had is gone, and I can tell you anymore. And don't ask me how to prove to you why I know God is there, or how I know that He would care for you. And don't ask me why someone so great will choose to walk with me and trade my broken life for one that's new. Go ask the child who's got a dad to love away the hurt he had before this man called Jesus touched their lives. Go ask the one whose fears are fled, whose journey heart was quieted when someone whispered peace to all her strife. Go ask the man to tell you more, whose life was just a raging war, in spite of self until the Savior came. I don't pretend to be so wise. I only know He touched my eyes, and nothing else will ever be the same. Oh, and nothing else will ever be the same. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Glory be to God for GCK. It's been a wonderful time in the presence of the Lord, and we're receiving great testimonies ahead of the message of the man of God coming up shortly. Hear some of the testimonies we're receiving and be expectant because you are next to testify. Here are some of the testimonies now, broadcasting live. My name is Favor Oyedikachi. Your number I want to thank God Favor for what God did Olukachi. for me and my family. Ke nu yi ke Mawu wɔ na nye At gakple Global nye Crusade ƒomea Aid in katã. Port Harcourt, Showers of Blessings through Christ. We got married 2018 February, and since then we have been praying and believing on God for the fruit of the womb. We went to different hospitals with different reports, different results. The last one we went, they said it's not pregnancy, that it's fibroid. That I should go and they'll place me on medication. So that's how we left, and we keep on believing on God till that global crusade. My name is uh, Samuel Onyedikachi. So here is my wife. We prayed earnestly, believing God that God will visit us. So when we got there, the fifth day of that program, our father and the Lord, Pastor Dr. W. Kumuyi, before the, the, the final prayer, he made a statement, a prophecy. And he said, Ke Today nye you kple will come esrɔ̃nye ye va ɖeke ƒe takpekpe That you will ya see it. hafi If you pastor not see it, Kumuyi check, you will see it. na If you not see it, aƒo check, ta na you will see it. gbedodoɖa. The Egblɔ miracle bena is to míado be mía ɖokuiwo deposited kpɔ in eye your wògblɔ life bena in that place. nukunua eve eme le wò When agbe you me le check teƒe up, ya. Nenye be you will nèdo see. ɖokuiwò kpɔa, akpɔe If kple you wò don't ŋku see, loo. check up Nenye be again. nèkpɔe, nègadoe Then check up ɖokuiwò kpɔ. again. Mebe nagado ɖokuiwò This kpɔ last day, eye egbe nye final ŋkeke day of mamlɛa that eye le ŋkeke problem in your mamlɛa life. dzia be nukunuwo la gba go So le I wò so much agbe claimed me. that promise of God. So after the prayer, then I went home. Eye esime So ke ye I, pastor I do went, gbe ma usually ɖa what the pastor said eye was le nuwo that she eye also claimed that wotɔ promise. bena wòtɔ I asi said, yes, ebe we kuxea have dzia gotten megblɔ it. be ɛ mexɔe. So we went to hospital to check. Eyi and the man ke of God meyi said, ɖe edɔyɔƒe be the mado doctor said ɖokuinye kpɔa, what he saw was dɔkita gblɔ nam bena I told my ɖeke wife that this is wòdzɔ not ɖo the eye report from the megblɔ Lord. na srɔ̃nye So bena we kept on ɛ praying. ame yi ke xɔ Mawu dzi So se after la a while, we went ma back again to check. Mawu And the man meɖena of God dzi le said, ƒo nɛ kpɔ gbeɖe so o. the doctor said again he saw Eye something like PCOS. So I said, no, this is not the result. eye Kept on dɔkita believing gawɔ God and dodokpɔ praying. ya eye As man ɖoŋtia of va God said, we must see eye something, and I míedo believe gbe ɖa le strongly that we gbedodoɖa will sia see. megbea So le the third time, gbedodoɖa I sia said, okay, mea let's go míakpɔe and check bena again. nukunuwo So the third wodzɔ time, we went to eye another clinic to mí check. gayi Lo ɖe and behold, it was positive. edɔyɔƒe eye mído So I mía said, okay, ɖokuiwo I kpɔ told my wife, let's go to eye another megblɔ place na to srɔ̃nye confirm. bena a be Then we na went to be another míagayi laboratory. dɔyɔƒe It was bubu positive. We went to míagado another mía place again, ɖokuiwo kpɔ positive. eye Then the same míegado mía hospital ɖokuiwo that kpɔ told us míekpɔe bena a that they had nu yi ke tried. lia eye koe ma eye So we mígadze went to that agbagba hospital and we also checked. It was positive. eye I want to mi give God all the glory because throughout ebe the yedzi be yeada akpe pregnancy, na it Mawu was so smooth. elabena There was no problem, no cause for ŋkeke alarm. geɖewoe ya And ke when it is time for míakpɔe be delivery, I Mawu went into the ne labor ɖo room. ŋuti I to came yeƒe out yeƒe within how many ekuxiwo minutes katã I me was out already. eye míakpɔe And be here is the baby with me. I just eh, want nu to thank God gãwo for what wò- He wòwɔ did nɛ. for us. May His name be praised. Woakafu Aƒetɔ la ɖaa. Thank యేసు నీ సుందర వదనారవిందము యేసు నీ సుందర వదనారవిందము అమందానంద నిశ్యంద మరందము మనసున చలరేగే అలలు మనసున చలరేగే అలలు అలసిన నాయదలో కలలు అలసిన నాయదలో కలలు రాబోయే యుగ శక్తులు నాలో రాబోయే యుగ శక్తులు నాలో పూరించే చిరజీవజలలు పూరించే చిర జీవజలలు మనసున చలరేగే అలలు యేసు నీ సుందర వదనారవిందము యేసు నీ సుందర వదనారవిందము అమందా నందా నిశ్యందమరందము మనసున చలరేగే అలలు అలసిన నాయదలో కలలు మనసున చలరేగే అలలు. చేదు మసలిన నా బ్రతుకు రోదన విషాదము విసుగు చేదు మసలిన నా బ్రతుకు రోదన విషాదము విసుగు నీ స్వర మధురి మగరిమా నీ స్వర మధురి మగరిమా ఆస్వాదింతును నీ మహిమ యేసు నీ సుందర వదనారవిందము యేసు నీ సుందర వదనారవిందము అమందా నందా నిశ్యందమరందము మనసున చలరేగే అలలు అలసిన నాయనలో కలలు మనసున చలరేగే అలలు. అలసిన నాయదలో కలలు మనసున చెలరేగే అలలు అలసిన నాయదలో కలలు రాబోయే యుగ శక్తులు నాలో రాబోయే యుగ శక్తులు నాలో పూరించే చిరజీవ జలలు పూరించే చిరజీవ జలలు మనసున చలరేగే అలలు యేసు నీ సుందర వదనారవిందము యేసు నీ సుందర వదనారవిందము అమందా నందా నిశ్చందమరందము యేసు నీ సుందర వదనారవిందము Hallelujah. Now may I request Father Kumi to come on the dais and preach the word of God, to give the blessing to the What a great time to be here. Ɣeyiɣi gã kae nye sia bena manɔ teƒe sia Even o. though many other things are taking place. Eye le go vovovowo katã me, We are here to honor the Lord. míele teƒe ya bena míade bubu Aƒetɔ la ŋuti. Again, I want to remind you. Zi ɖeka ke magaɖo ŋku nu sia dzi na mi. This is pre-Christmas celebration. Esia ye nye Krisimasi ƒe ŋkeke ƒe eƒekpe. Christ as mediator. Mele nu ƒom ku ɖe Kristo si ke nye míaƒe avuléla, Kristo si ke nye míaƒe ʋɔnudrɔ̃la. In that Christmas, Eye mele nu ƒom na mi le Krismas ƒe eƒekpe sia me. Fofo, míeda akpe na wò. Fofo, we exalt you. míedo wò ɖe dzi. Our creator, Wòe nye míaƒe wɔla. the power that holds the whole universe. Nusẽ, wò nusẽ ma eƒo ŋusẽwo katã ta le xexea katã me. Yesu, Mawu vi la, Savior, yi ke nye ɖela, supply and sustainer. ame yi ke nye nuwo katã wɔla na mí. Míedo wò ɖe dzi le ŋkeke sia me. Gbɔgbɔ kɔkɔe, Mawu ƒe ŋusẽ le ame me. Míele bia le egbea Light into every heart. bena nàge ɖe dzi sia dzi me Your people unto Christ the Savior. ale bena wò dukɔa ɖe nate ŋu axɔ Kristo dzi se eye Exalt him. na woadoe ɖe dzi Help us to recognize ale bena nàkpe ɖe wo ŋuti bena woate ŋu ado dzesi bena Yesu Kristo ye nye nuwo katã. because we know you are Míeda akpe na wò elabe nèle mía dome. going to perfect your work in every heart. Eye nàyi edzi eye na ana be wòade blibo le dzi sia dzi me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. As we talk about Christ, Míele nu ƒom ku ɖe Kristo ŋuti. Enu gbãtɔa, about the expected Christ, míele nu ƒom ku ɖe etenɔnɔ kpɔ Kristo the Messiah. yi ke nye Mesaya. Everybody waiting for him. Ame sia ame le lala kpɔe. And eventually he came. Eyi ke ye wòva va. As you expect that Christ, Eye nèle lala kpɔ nenem ƒe Kristo ma, our Messiah and Redeemer, míaƒe Mesaya kpakple míaƒe Ɖela, come Eva esime ke ye nèle lala kpɔe ta. Enu velia, míele nu ƒom ku ɖe Kristo dodo ɖe dzi. Eyi ke nye míaƒe avuléla. Ɛɛ, ame yi ke buna fɔ amewo eye wodzea eyome gbe sia gbegbe. Eye míaƒe eyometila ɖe, enɔ mía yome tim gbe sia gbegbe, eye wòkplɔa mí yina ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ me, eye ʋɔnudɔdrɔ̃ le ya mía dzi. Eye wòbu fɔ wo, eye Kristo va abe míaƒe avuléla ene, abe míaƒe taʋlila ene. Eva abe na ame yi ke nye nyaxɔɖeakɔla ene. Eva bena ɖe ne yeaxɔ na mí. Eye nuwo katã le yeƒe asi me. Eye nuwo katã le yeƒe kpɔkplɔ te. Eye ava va kpe fu. Eye ale wòle wòkpe fu tsã magava kpe fu nenema ke o. Ava abe mía taʋlila ene. Eye ale bena ɖe wòava tso afia na mí le míaƒe efɔ bubuwo katã me, ale be míakpɔ vovo. Egbea míaƒo nu ku ɖe ale yi ke ye míadze Kristo yome. Eye ame sia ame Eyi be wòakɔ mí ɖo ɖoƒe kɔkɔ. Eya Kristo si ke nye xexea katã ƒe kplɔla, yi ke nye ɖela na didimewo katã. Eye luʋɔwo katã alo ame sia ame asubɔ ya amea. Elabena eya xɔ ŋkɔ aɖe ale gbegbe bena xixe bliboa katã la subɔe. Eya eva abe Mesia ene, eva abe nyaxɔɖakɔla ene, eye Krist, Kristo masɔ, Kristmasa. Krist, Kristmas si ke míagblɔe bena eye wodzi Ɖela, Ɖela na wò ƒomea, Ɖela na wò nutoa me, Ɖela na xixe blibo la katã. E Kristmasa eya nye ɣeyiɣi aɖe yi ke ye yi ke ye míedona ɖe dzi. Eya ŋutie míeva le teƒe ya bena míado Kristo ƒe ŋkɔ ɖe dzi. Ɖela, Ɖela ma, Ɖela ma na ame sia ame le xixe blibo la katã me. Eye me sia ame ayɔ Kristo ma ƒe ŋkɔ. Ele bena nàyɔe eye nàde dzesi ya amea kɔtɔe. Amewo le Samaria. Yohanes ƒe agbalẽ ta wuiene, kpukpui blaene-vɔ-evelia. Eya ye nye xexea me blibo la ƒe Ɖela. Eye le Nyagblɔla ƒe agbalẽ ta matɔ̃ kpukpui wuienyi. Ebena eya nye ame yi ke ye ele dzi bobobobobo. Ehiã wò. Eye eyi atitsoga ŋuti le teƒe kɔkɔ ma. Eye wò wòle dzi bobobobobo. Eye wòva eye wòwɔ. than the greatest. Eye ame sia ame si ke wòwɔ la, wowɔe wònye amegã. Because he has that position. Ku ɖe ɖoƒe kɔkɔ ma ta ye. Because he fills that position. Elabena le ɖoƒe yi ke le ya mia si. Excels them all. Eye wòkɔ wo yi dzi. Higher than the angels. Ekɔ wo yi dzi bobobobo wu dɔlawo. Higher than all men. Ekɔ wo dzi bobobobo wu amegbetɔ ƒomea katã. Your savior. Eya nye wò ɖela. The savior of everyone on earth. Ɖela na ame sia ame le xixe blibo la katã me. That's why we're talking about him today. Ke eya ƒe nya gblɔm míele le wò trɔ ya. Talking about him, we're presenting him to you. Eya ta ame va bena ɖe maɖe ɖe go matsɔ fia wò wò trɔ ya. Whatever experience you've got between the, from the time you were born until this day, there is a greater experience coming from Christ coming Eye to you. eye numetoto yiwo katã ne wɔ esime ke nètrɔ dzimea tso ɣeyiɣi ke me nètrɔ dzime kaka va de asi ne gbe le Mawu ƒe sidzedze mea míakpɔe bena eya na be nèwɔ numetoto gã eye nèle lala kpɔe. When Christ comes to you, Eya ta Kristo ava gbɔwò. exalted one. Eya be ele be nàdoe ɖe dzi. Christ comes to you, Nenye be Kristo va gbɔwòa, the excelling one. ele bena nàdoe ɖe dzi bobobobo. Give him that position. Ele be nàsɔ ɖoƒe kɔkɔ ma nɛ. Ɖoƒe kɔkɔ ma, ame sisi ma. Anything you have ever given yourself to. Ale bena nu yiwo katã He comes to your life. si ava wò agbe me Takes over your life. eye wòaɖe nuwo katã ɖa le wò agbe me. Your savior, Elabe nye wò ɖela, savior, wò ɖela, your redeemer, wò xɔnametɔ ma. power of Ŋusẽ, God in your life. Mawu ƒe ŋusẽ le wò agbe me. రక్షకుడు రక్షకుడు ప్రభువు మాత్రమే కాదు మీ జీవితంలో ఆయన దేవుని శక్తి There are many things we want to say about the savior. Enu geɖewo li míagblɔ ku ɖe ɖela ŋuti. One, two, three. Maƒo nu ku ɖe eɖe eve etɔ̃ ŋuti na wò. About the savior of the world. Ku ɖe ɖela na xixe bliboa katã ŋuti. Savior of your soul. Ku ɖe ɖela na wò luʋɔ la ŋuti. About your savior in time and eternity. Ku ɖe wò agbe ŋkekewo katã tsɔ yi ɖe mavɔmavɔ la me. Enu gbãtɔ. He is the sacrificial lamb for all sinners. Eya ye nye vɔsasa na agbewo katã, ame siwo katã nye nuvɔ̃wɔlawo. Eya ye tsɔ, eya ye sa vɔ na nuvɔ̃wɔlawo katã le agbea me. Nuvɔ̃wɔla le xexea me. All sinners in every nation. Nuvɔ̃wɔla le dukɔwo me. Sinners everywhere at all times. Eye nuvɔ̃wɔla le afi sia afi kple le afi bubuwo. Excelling Christ is the sacrificial lamb for all sinners. Kristo ma si ke wodo ɖe dzi bobobobo ɖe, eya ye nye tsɔ ye ɖokui sɔ sa vɔ na nuvɔ̃wɔlawo katã. He is the supernatural liberator for from all sicknesses. Eye velia ye nye bena eya ye woɖo la do ɖe dzi na ame si ke nye gbedala na dɔléle ƒomevi ɖe sia ɖe. Dɔléle le afi sia afi. Sickness in every village or town. Dɔléle le kɔƒe ɖe kpekpe me. Sickness in every city or country. Be dɔléle le edu alo eto alo du gãwo ɖe sia ɖe me. Only save our soul. Menye bena ɖe aɖe míaƒe luʋɔ ɖeɖe koe o. Heals our sicknesses. Ke agada gbe le míaƒe dɔlélewo katã nu. Eye míadoe ɖe dzi. Eye wòana mí vovo. Every yoke of sickness in every life. Eye wòagba kɔkuti ɖe sia ɖe le míaƒe agbewo me. Liberation is supernatural. Eye yeƒe dodo ɖe dzi ma, eya nye dziƒo ƒe dodo ɖe dzi. The natural. Eya nye But there is the supernatural. eya ŋutie wòƒo ta na nuwo katã. The heavens are higher than the earth. Eye abe ale dziƒo kɔ boo tso anyigba gbɔa. Supernatural in the same way, higher than the natural. Nenema ke nye amlimanu ɖe kpekpe ɖe ekɔ boo tsɔ wu dzɔdzɔmenu ɖe sia ɖe gbɔ. Yes, we receive help in the natural. Ɛɛ, nenye be míekpɔ anyigba, eye amlima nu ekɔ boo tso dziƒo gbɔ. Kristo ma, Ɖela ma, ame ma yi ke wokafu. Eya ye nye ame yi ke ye wodo ɖe dzi wu dɔléle ƒomevi ɖe sia ɖe. Ɖela yi ke be nya gblɔm míele egbea, akpa etɔ̃lia. Eya nye bena aɖe dɔnɔwo katã le dziwò me. Nu yi ke didi le wò agbe me. Esime ke Mawu wɔ wò. Eye míagblɔe bena, ena be eya ŋutie míele teƒe ya, eya ta ye nu gbegblẽwo katã ge ɖe wò agbe me. Eyae wɔ be ɖoƒe ya le wò agbe me ɖo. Eye ɖela naneke meli si ke ye míagblɔ be mate ŋu awɔ o. Eya ŋutie míedze aƒo nuƒo ku ɖe gbea. Nenye be nègblɔ be, Ɛ̃, mexɔ sia dzi se, eye ɛ̃, eye nàse sia gɔme bena, The excelling Christ, the Savior, comes to fill that vacuum. Bena ɖe naneke mele anyigba ya dzi si ke la te ŋu anam akɔfafa alo la ɖo teƒe nam negbe Kristo si ke wodo ɖe dzi la koe. Eya ta medi be nàzã wò gomekpɔkpɔ sia. Your saving Lord as a sincere seeker. Ale bena nàsubɔ Aƒetɔ la abe na wò Ɖela vavã ene. Mina míalé ŋku ɖe wo ŋuti ɖekaɖeka. Akpa gbãtɔ, Sacrificial lamb for all sinners. eyae nye agbe si ke wosɔ sa vɔ ɖe nuvɔ̃wɔla ɖesiaɖe ta. Deny that they are sinners. Ame geɖewo wowɔ nuvɔ̃. That is just a kind of pretense and deception. Eye míakpɔe bena gege beble ge ɖe woƒe agbewo me. Man says, I am a woman. Eye nyɔnu bena nye ame zu ŋutsu. A boy says, I am a girl. Eye ɖekakpui bena ɖe nye ame nye ɖetugbui. Not change the identity of that person. Eye mate ŋu atrɔ nene ƒe ame ma ƒe amenyenya o. The earth is flat. కొందరు అంటారు కదా మేమేమీ కాములేండి అని No, the earth is round. అయితే Menye be- వారు దేవునికి కుమారులు What కాదా you say, Nu yi ke nèle gblɔ, what you think, nu yi ke nèle susu, how you identify yourself, ale nèdo dzesi ɖokuiwòe change the reality. mate ŋu atrɔ vavãnyenya o. Is to a sinner. Vavãnyenye na nuvɔ̃wɔla. Reality is all have sinned and come short of the glory of God. Vavãnyenye na nuvɔ̃wɔla ɖe sia ɖe si ke wɔ nuvɔ̃ eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la hiãe. Are in various sizes as their sins are in various sizes. Eye nuvɔ̃wɔla ɖe enɔ yeƒe nuvɔ̃wɔwɔ me. Small sin, Nuvɔ̃ suesuesue, nuvɔ̃ viviviviwo, a little sin, nuvɔ̃ suewo, a sinner. eya nye nuvɔ̃. పాపమే అయినా అతడు కూడా పాపియే And wherever you are coming from, Afi sia afi si ke nètso, whoever you are, afi sia afi si ke nèle, Bible tells us Biblia le gbɔgblɔm bena ɖe wo katã wowɔ nuvɔ̃ eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la hiã wo tim. ఆయన మనకు బలి that అర్పణ can అయి ఉన్నాడు get you out of your sin and come in favor with God. Nenye be ne be le va ya me agba ɖe akpɔ nublanui na wò eye wòaɖe wò le wò nuvɔ̃ me. Sacrifice of that unique lamb, that is the sacrificial lamb. Eya ye nye vɔsa ƒe agbe si ke ye wòwɔ ɖe nye ga kpli wò ta bena yeaɖe mí do go le nene ƒe nu mawo me. Eya ta ame sia ame There is no American lamb. Me, menye be le Amerikatɔwo alo Europeatɔwo ƒe agbe ye loo alo Etiopiatɔwo ƒe agbe loo alo Egiptetɔwo ƒe agbe loo. Nenem ƒe ɖela ma koe loo. Eye vɔsa ma eya koe wòwɔ le Kalvaria toa dzi ɖe ame sia ame ta. Eye wòwɔe ɖe ame sia nuvɔ̃wɔla ɖe sia ɖe ta. Nene ƒe vɔsa ma ke koe. Eya ye ava wò agbe me eye nàxɔe ale be wòaɖe wò tso wò nu vɔ̃ ɖe sia ɖe me. Vɔsa ƒe agbe si ke ye wòtsɔ na ɖe nu vɔ̃ wɔla ɖe sia ɖe ta. Mina míakpɔ Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ. Yohanes ƒe agbalẽ etagbã kpekpe blaeve-vɔ-eve. Ebena eye wògblɔ nɛ bena ame eye ya nye ŋutikɔkɔe le wò agbe me. Eya nye ŋkeke gã aɖe le wò agbe me. Esi wòkpɔ Yesu gbɔna la, egbɔna xexea me. Eya nye ŋkeke nyui aɖe. Eyi wòkpɔe. Edo Kristo ɖe dzi. Eya nye ŋkeke nyuitɔ. Eyi wòkpɔea? Ebe vɔsa ma ɖee egbɔna gbɔwò. Ebe le ŋkeke velia mea ɖe, esi Yohanes kpɔ Yesu gbɔna la, egbɔna ɖe ya mea gbɔ. Eye dziƒo kpɔ nublanui na wò. Ebe dziƒovitɔ la kpɔ nublanui na wò. Ebe ŋkeke gã ke nye sia tɔgbe o. Eya Yesu yi ke nye ɖela, eva gbɔwò. O, dzidzɔ ka gãe nye sia le wò dzi me o! Dodo ɖe dzi kae ɖo la nɔ wò dzi me o! Wò gbesɔsɔ le wò dzi me. Yesu dzo le dziƒo eye Yesu va gbɔwò. Azɔ nèkpɔ Yesu be wòte va gbɔwò. Eye wògblɔ bena, Kpɔ, Mawu ƒe Alẽvi la nye si. Menye amegbetɔ vi o lo. Menye xexea me ƒe ame o. Ke eya nye alẽvi si ke ye Mawu ŋutɔ tia. Ke Yohanes do dzesi esia. Wò hã nèɖo la do dzesi. Yesu ɖe, eya nye alẽvi yi ke ye Mawu tia tso dziƒo. Mawu ŋutɔ da asi ɖe edzi. Eye Mawu ye doe ɖo ɖa gbɔwò. Xexea katã. Eye nɔ be xexea katã, nu sia nu si ke ame sia ame, eye nàlé ŋku ɖe dzesidede sia ŋuti le wò agbe me. Nàlé ŋku ɖe wò amenyenye bliboa katã ŋuti, nu yiwo katã ƒo xlã wò godoo. Ele be nàlé ɖokuiwò ƒoƒo ɖe Mawu la ŋuti. Eyae nye ɣeyiɣi sia le wò agbe me. Enuwo katã. Nenye be nènɔ te dɔwɔwɔ ɖe sia ɖe, eye nenye be nèbu tame ku ɖe Yesu, Yesu ɖeka ŋuti, eye nàlé nui, nàkpɔ Mawu ƒe ɖeɖefia yi ke yewole nɔ ɖa. Eya ye nye alẽvi la, vɔsalẽvi la, si ke ye medɔ ɖo ɖa o. Eya ye nye ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dzɔtsoƒe si ke wodɔ ɖo ɖe ame sia ame. Ɖo ɖe ame sia ame. Ele bena ɖe nàɖe asi le wò dzi ŋuti bena wòalé ɖe ŋuti, be wòalée sesĩe, be wòaku ɖe ŋuti, eye nàxɔ ya mia dzi se. Eye ewɔ nàlée ɖe asi sesĩe, eye nànɔ gbesɔsɔ le eme lé ɖe asi la me, bena na bena eya ye wòdɔ ɖo ɖa wòe ya. Eya ye nye ɣeyiɣi gã aɖe, ɣeyiɣi vevi aɖe be wòva gbɔnye. Ele be nye hã mate ɖe eŋuti. Matsɔ ɖokuinye nɛ. Wò dzi, wò agbe, wò etsɔme, wò egbeme, wò tsɔ yi ke gbɔna me, nàlé wo katã tsɔe nɛ. Eye le yɔ katã me ele be nàxɔe dzi se. Ele be nàtsɔ wo katã nɛ. Eye nàgblẽ wo katã ɖe yeƒe asi me. Mawu ƒe alẽvi la, eya etsɔ nu vɔ̃wo tsɔ yina. Eya ye tsɔ nuwo katã tsɔ yina. Nenye be mèlée oa, nenye be mèxɔ vɔsa ma dzi se oa, abe mèxɔ Kristo dzi se. Vɔ ɖe tim gbe be yexɔ Kristo dzi se. Eye le wò agbe mea, ele bena nàɖe asi le nu vɔ̃ɖi ɖe sia ɖe ŋuti, nàgblẽ nu vɔ̃ ɖe sia ɖe ɖa le wò agbe me, be Kristo wòage ɖe eme. Be nenye be agbe ge ɖe emea, ebe viviti la ladzo age ɖe eme. Eye Mawu ƒe gãnyenye la lage ɖe mewò age ɖe eme. Nu yiwo katã nye dziɖeleƒowo katã ɖe adzo le wò agbe me, elabena woɖe wo ɖa. Elabe nu vɔ̃ edzo. Elabe yi ke wòge ɖe mewòa ɖe, eɖe nu vɔ̃wo katã ɖa. Elabe eyi ɖe Kalvaria. Eya ta wole se dem na ŋutilãwo katã bena woaxɔ eya amea dzi se. Eya ŋutie míele teƒe ya fiẽ ya ɖo, bena míado Kristo ma ɖe dzi, Kristo ma yi ke nye Ɖela, ben, bena ɖe ne wòaɖe míaƒe nu vɔ̃wo katã ɖa. Eya neva la ɖe wò nu vɔ̃wo katã ɖa. Nenye bena ɖe nane xɔ teƒe ma le wò dzi mea, ke Kristo ya va, eyi ke wòva ɖe, ela ɖe nene ƒe nu mawo katã ɖa le nene ƒe teƒe ma. Aɖe nu vɔ̃ ɖa le teƒe ma. Eye nu vɔ̃ maganɔ anyi ke o. Ne ɖe nu vɔ̃ ƒe dzɔdzɔme ƒe ke ma ɖa, nu vɔ̃ magate ŋu anɔ teƒe ma gbeɖe o. Nenye be eɖe nu vɔ̃ be numame ma ɖa, akpɔ be nu vɔ̃ yi ke nye numamea ɖe maganɔ teƒe ma o. Nenye be eɖe nu vɔ̃ ƒe dɔwɔwɔ ɖe sia ɖe ɖa, nu vɔ̃ ƒe dɔwɔwɔ maganɔ teƒe ma ke o, elabe ewɔ vɔsa, vɔsa si ke de blibo, vɔsa si ke miɖo la xɔ, vɔsa si ke le gbesɔsɔ na wò azɔ. Nu sia nu si ke nèhiã. Eye mègalé ŋku ɖe nu bubu aɖeke ŋuti ko o. Ebe, Kpɔ ɖa, Mawu ƒe Alẽvia nye esi, si le xexea me ƒe nu vɔ̃ la tsɔm yina la. Eya ye nye alẽvi yi ke wosɔ sa vɔ na wò. Eya nye alẽvi yi ke wosɔ sa vɔ na nu vɔ̃ wɔla ɖe sia ɖe. Eya ta esi wòkpɔe wògbãna la, Egbe nye ŋkeke yi ke ye wole gbesɔsɔ le wò agbe me. Eye be le kpɔ Aƒetɔ la. Eye alẽ ma si ke ku ɖe tanye, eya ta mele ʋu nye dzi nɛ, eye meʋu nye dzi nɛ, eye nyemagawɔ nu vɔ̃ ke o. Enu velia, eya ye nye Mawu ƒe alẽvia. Eya ye nye míaƒe kafukafu. Eya ye míado ɖe dzi, elabe ye nye Mawu ƒe alẽvi la. Eya dɔléle ƒomevi ɖe sia ɖe ɖo la dze klo nɛ. Gaɖo ŋku edzi ke míaƒe eye lipo si ke ye wòna eya ye nye míaƒe eh, amlima nu eya wokɔe ɖe dzi bobobobo Amlimanu ɖe, eto vovo, ekɔkɔ tsɔ wu nu yi ke nye dzɔdzɔmenu. Eya Kristo ma ɖe, eya ye nye amlimanu si ke kɔ boo. Ekpɔ ŋusẽ ɖe dɔléle ɖe sia ɖe dzi. Eye eƒe alɔfa ɖewoe ya. Eye Because all the past knowledge of liberators, the past knowledge is not enough. Elabena ɖe wò ɖela la eva yina be megaɖe mɔ nɛ be wòato nuwò yi o. Eya ye nye ame yi ke ye la aɖe wò. Eye le ƒe geɖewo me, eya ye nye ame yi ke eya li tso gbe ɖe gbe ke. Eye ye nye ame ɖeka ma le egbe me, ame yi ɖeka ma le tsɔ yi ke gbɔna me. Yesu ɖeka egbe, etsɔ yi ke gbɔna kple mavɔ yi ɖe mavɔ me. Eya ɖe eƒe alɔfa ɖewoe ya lo, eya koe li. Eya ye va egbea. Eye wòle gbɔgblɔm na wo bena ɖe, medi be makpe ɖe ŋutiwò le wò dɔlélewo katã me. Elabena ɖe nàxɔ ya mea, eye nàƒo nu nɛ le dzigbɔgbɔ blewu me. The knowledge of healing he has 100 years ago is now outdated. Eye dɔléle ma si ke li eƒe nanewo ya ɖe, mebe egbea adzo loo. And the authorities he depended upon, they are now outdated. Eye atekpakpa ma si ke ye wonɛ la, azã nene ƒe atekpakpa ma le egbe ƒe ŋkeke ya dzi. Even the names of the sicknesses he knew E, 100 years edɔléle ago ma ɖe meka ƒe yi ke ye wòle wɔ lo, meka ŋkɔ yi ke le si o lo, egbea eɖo la dzo. There is a liberator. Eya yi nye ame yi ke nana míekpɔa dzidzɔ eye maɖe asi le mía nu kpɔ o. Kristo yi ke nye míaƒe katsu la. Kristo ɖe magbe nu le mía kpɔ gbe gbeɖegbe o. Eyae elabe nye amlimanu. Egbea ɖe, dziƒo Mawu la ele ɖi va gbɔwò. Meka ŋkɔ yi ke le wò dɔléle me asi o. Meka dzɔdzɔme yi ke le edɔléle me asi o. Present situation and all the things associated with your sickness. It says, I'm here the same yesterday, today, and forever. Egbe ɖe, mia bena nɔnɔme yi ke me tom nèle egbea, Kristo le gblɔ na wò bena ɖe, meli egbe, etsɔ kple mavɔ yi ɖe mavɔ la mee. Look at Matthew chapter 8. Míakpɔ Mateo ƒe agbalẽ tame nyi, Reading from verse 16. kpukpui wui adelia. Matthew chapter 8, verse 16. Mateo ƒe agbalẽ tame nyi, kpukpui wui adelia. Was calm. Ebe ke esi efia ɖo la, wotsɔ ame geɖe siwo gbɔgbɔ vɔ̃ le wo me la va egbɔ, eye wokplɔ ame geɖewo va egbɔ. Eye eyi wokplɔe va ɖee, megɔme nye be ɖoŋuti be le esi o. Ame geɖewo egbea ɖe, woyi dɔyɔƒewo, wozã ga geɖe gake womekpɔ ɖoŋuti o. Kristo yi ke nye dɔyɔla, yi ke nye katula, eye nenema ye ame yiwo zã ga ɖe, kuxi magale woƒe agbe me va egbea. Yesu va. Yesu va. Ɖela, edɔyɔla, ekatula, eye wòna ɖoŋuti kuxi ɖe sia ɖe le anyigba dzi. Reasonable person who is looking for healing and looking for deliverance, what that person will do. And they brought them to Jesus. Eye ame yiwo katã wòle ame gbegblẽtɔwo kple nɔnɔme vovovowo le wo la, wova Kristo gbɔ. About the various areas of their problems. Eye nàƒo nu ku ɖe wò kuxia ŋuti nɛ. There were those who were possessed with devils. Ame yiwo katã gbɔgbɔ vɔ̃ le wo me. There were those who were depressed by devils. Ame yiwo katã gbɔgbɔ vɔ̃ le wo tem ɖe anyi. There were those who were tormented by devils. Ame yiwo katã gbɔgbɔ vɔ̃ le wo tsakam. Tormenting their brain. Wole tsaka wo. Tormenting their mind. Ele tsaka woƒe susu. Tormenting them with pain. Ele tsaka woƒe kple vevesese. With indescribable plague. Eye wole wo tsakam le woƒe nuwɔna ɖe sia ɖe me. He is not a specialist who can deal with this but cannot deal with that. Nyemenye specialist ɖeke si ke magblɔ na wo bena ɖe eya kple kemɛ mawɔ na wò loo. Vɔa eya ŋuti ɖe ame yi ke nye wɔla va ɖo. వారు దాన్ని గమనించినప్పుడు They have to specialize. Ebe wòawɔe le woagbe me. Bring somebody possessed with devils to them. They say, no, that's not my area of specialty. Ale bena ɖe nenye be ame aɖe gbɔgbɔ vɔ̃ gale eme hã neva, ela gblɔ be, O, menye teƒe yi ke meɖo la nɔa ye ya o. But the supernatural liberator Va míaƒe amlima Kristo ma. of every situation Eya enana ɖoŋuti kuxi ɖe sia ɖe. says the people that are possessed with devils Eɖena ame geɖe yiwo katã wole abosam be kpɔkplɔ tea, eɖena wo. out the spirit with his word. Eye Kristo enya gbɔgbɔ vɔ̃ geɖewo le wo me. To touch them Eka asi wo with his words. eya ewɔ dɔ. His word is as powerful as himself. ఆయన వాక్కు ఆయన అంత శక్తివంతమైంది The word of any man ఏ నరుని Edɔ మాట si ke ame కంటేను ame ɖeke mate ŋu awɔ o. as himself. ఆయన Em, వాక్కు yi ke- ŋusẽ ma yi ke mele ame ɖeke si o. Liberator. Va míaƒe Kristo. His word is supernatural. Eya ŋusẽ triakɔ ɖe le si. The spirits. Eya Mawu ƒe gbɔgbɔ le ya amea dzi. The sickness. Eye ɖe dɔléle ɖe sia ɖe dzi yi ke tsitre ɖe abosam ŋuti, The disease. yi ke tsitre ɖe edɔmadamada ŋuti. Them out by his word. Eye wonya gbɔgbɔ vɔ̃ mawo do go to yeƒe nya la me. Healed all that was sick. Eye woda gbe le ame yiwo katã le dɔ lém la ŋuti. Is it cancer? He healed all. Ame yiwo katã ede abi makumaku yiwo eyɔ dɔ wo. Eyiwo katã nye edɔmadamadawo katã eyɔ dɔ wo. Fi yiwo katã kuxi le le ame ɖewo ƒe agbe mea ɖe, ewu ɖe dɔléle mawo katã ɖa. Ame yiwo katã wonye ŋkuagbãtɔwo, eyɔ dɔ wo. Ame yiwo be ƒu ŋe ɖe, eɖɔ woƒe ƒu ŋeŋewo ɖo. Paralyzed or impotent, he healed all. Ame yiwo kplibɔ wo tsi teƒe ɖeka ɖe, Kristo ɖɔ nu sia nu ɖo le woƒe agbe me. Zi ɖeka kea, He is supernatural. ele dziƒo ƒe ŋusẽ ma. Above the si ke ƒo ta na ŋusẽwo katã. Zi ɖeka kea, Time, century, or decades do not affect the supernatural. eye eƒe akpe ɖeka ɖe be dɔléle ɖeɖe mate ŋu axe mɔ na Kristo be dɔgbedadada o. Eya ŋuti egbea మరలా చేయగలడు And he's here. mele teƒe ya. Two or three are gathered in my name, I am there. Ebe ame sia ame si ke woƒo ƒu le nye ŋkɔ dzi la, ebena nye la mele wo dome. Kristo le mía dome. Eye nenye be nèyɔe, Recognizing the power of elabena ɖe nàdo dzesi ŋusẽ ma yi ke nye dziƒo ƒe ŋusẽ ma le wò agbe me. yet speaking, he will answer. Eye nenye be ƒo nu la, nàsee. Ask, and it shall be given unto you. Ebena ɖe nue mi bia nane la, mawɔe na mi. You will find. Ebe mi dii be ne miakpɔe. And the door will be open unto Ebe mi ƒo ʋua ale bena woaʋui na mi. He is the liberator that is impartial. Eya ɖe mekpɔa ame ŋkume o He loo. does not discriminate. Eya ɖe metsana meme o. Ezã ya mea, afi sia afi si ke nèle, ele be nàtsi te Supernatural liberator will come to deliver you and heal elabena ɖe dziƒo ƒe ŋusẽ ma la va eye wòayɔ dɔ wò le Yesu ƒe ŋkɔme. నామములో మీకు విడుదల ఇవ్వడానికి రానై ఉన్నాడు Look at verse 17. Kpɔ kpukpui wuiadre ɖa. Kpukpui wuiadre, kpukpui wuiadre bena ɖe woawu enya si wogblɔ ɖi to Yesaya enyagblɔɖila dzi la nu bena eya ŋutɔ tsɔ miaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo kple edɔlélewo ɖo eɖokui dzi. ద్వారా పలుకబడిన మాటల ప్రకారం ఆయన మన రోగములను వహించిన మాట ప్రకారం ఆయన వారిని స్వస్థపరిచాడు Bear our sicknesses. Ebe dɔléle ɖe sia ɖe The word bear means to take away. eya ɖe etsɔ wo katã ɖa. Takes away sin. Eɖe wò nu vɔ̃wo katã ɖa. Takes away sickness. Eɖe dɔléle ƒomevi ɖe sia ɖe ɖa. And he says he does that. Ebe eya ye wòwɔ. It might be fulfilled. Ale bena ɖe woawu ŋɔŋlɔ kɔkɔe la nu. ఆయన అనుభూతిని బట్టి చేయలేదు He liberates because he comes to fulfill. Elabena nu yi ke wowɔ ŋutɔ mate ŋu awɔ oa, ame yi ke nye Kristoa, eya va be yeawɔe eye wòawu eƒe nya la nu. Delivers because he came to fulfill. Wò ɖela ɖe, eva bena ne yeawɔe. He made a promise. E- edo ŋugbe. It was given to us in prophecy. Eye wotsɔ ŋugbedodo la na mí. The promise and the prophecy becomes a performance. Enyagblɔɖila ele bena wòave eme godoo. చేసే విధానానికి వచ్చింది Because he has come to fulfill. Eye wòva bena ɖe ne yeawu nyagblɔɖilawo katã nu. As we pray Ezã ya mia míedza do gbe ɖa. in that excelling name. Eye mía yi edzi ezã ya mea míedza do gbe ɖa. That supernatural liberator. Ale be Kristo ƒe ŋusẽ ma woaɖe wò dɔlélewo katã ɖa. He will take all the diseases away. Woaɖe wò dɔmadamadamawo katã ɖa. Of the name of Jesus. Be nenye be míeyɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔa, Every knee shall bow. eklo sia klo ɖo la dze. Gbã, The sacrificial lamb. eya nye vɔsa ƒe agbe. Sacrificial lamb. Vɔsa ƒe agbe ma ɖe ɖe nuvɔ̃wɔla ɖe sia ɖe ta. Number two. Evelia, The supernatural eya nye dziƒo ƒe ŋusẽ ma si ke ye wotsɔ nɛ. Dziƒo ƒe ŋusẽ ma si ke nɔ Kristo dzi ɖe dɔléle ɖe sia ɖe dzi. Number three. Etɔ̃lia, Saving Lord. eya ye nye bena wòaɖe luʋɔwo. Saving Lord of all sincere seekers. Eya nye bena wòada gbe le dɔléle ƒomevi ɖe sia ɖe ŋu. రక్షణ ఇచ్చే ప్రభువు We get that word saving from save. Aɖe wò. రక్షిస్తారు And that word save is very deep and very high. Eye nenye be eɖe wòa ɖe, esia me goglo eye wòkɔkɔ. You fall into a well. Eye ne wòe ma nege dze vudo me. The person who pulls you out saves you Eye wòle bena ɖe ame ɖe ɖo la do yeƒe asi ɖo ɖa bena ne wòaɖe wò le ʋe ma me. Ne ge dze vudo me, nuɖuɖu mele teƒe ma o. Eye ele bena nàku. Ame aɖe va eye wòɖe wò le nene be evudo ma me. Eye wò dzi kple wò susuwo katã eye wòle ɖɔ be ebe ele gbɔgblɔ bena ɖe ke leke le be yeawɔ o eye aƒetɔ la ɖe eɖe wò le mɔtetre ma me. Wò agbea edo go zɔ eye nèxɔe. Eye nèle tsaka le nu yi ke nàwɔ la me. Eye Kristo ɖe, ela ɖe wò do go le nene ƒe tsakatsaka ma me. Eye nene ƒe nu ya ɖe, ele Biblia me. Aɖe wò le nuvɔ̃ me. Aɖe wò le dɔléle me. Aɖe wò le gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe ŋusẽ me. Aɖe wò le viviti ma me. Aɖe wò le gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe asi me. Eya, eya nye Aƒetɔ la. Eya ye nye Aƒetɔ. Ele bena nàdo dzesi ɖe eƒe nɔnɔme mawo katã le wò agbe me. Eye ke nye atsiaƒu ƒe agbodzedze le wò agbe me. Aƒetɔ, Aƒetɔ, ɖe mí, elabe míele tsɔtsrɔ̃m. Eye wòtsi te, eye enya ɖeka ko wògblɔ, eye atsiaƒu ƒe agbodzedze nɔ te. Nu sia nu zi ɖoɖoe. Aƒetɔ ma ɖe eva gbɔwò wòtrɔ ya kple yeƒe ŋusẽ. Eva kple yeƒe atsiakpakpa be yeaɖe wò tso nu vɔ̃ ɖe sia ɖe me, elabena ènye nu vɔ̃ wɔla vavã. Eye medze agbagba le ɖokuinye si. Agbalẽ kawoe nyemexlẽ o? Edzɔdzɔmegbalẽ kawoe menɔ asinye me mexlẽ o? Mekpɔe. Ke wòtrɔ ya ɖe, Ɖela la va bena ne yeaɖe wò azɔ. Le agbalẽa me, nèkpɔ eƒe geɖewo be wòɖe wò ɖa le wò gbegblẽ ɖe sia ɖe me, eye wò dzitsinya ɖe eƒo ɖi. Eye elabena edzɔdzɔmenunyawo katã metsɔ ɖokuinye nɛ. Nyemate ŋu aɖe ɖokuinye o. Vavã menye nuvɔ̃wɔla, eye meva Aƒetɔ la gbɔ. Eye nu yiwo katã nu yiwo katã nèle kpɔ eye nètsɔ wo va Kristo me la, tsɔtsɔkea ele Kristo me. Susu ƒe ŋutifafa ele Kristo me. Ekatutu ele Kristo me. Ɖeɖekpɔkpɔ Kristo me ye wòle. Eye ele be nàwɔe wòanye wò Aƒetɔ kple wò Ɖela. Eye ale be wòakpɔ ŋusẽ ɖe nye agbe dzi. Bena ŋusẽ sia ŋusẽ yiwo kpɔa ŋusẽ ɖe dzinyea, egbea meva, meva le edzi ƒe vavãnyenye me. Eye meva Aƒetɔ la gbɔ. Eye mexɔe se. Eku ɖe tanye. Mexɔe se. Eye wògafɔ ɖe tanye. Eye matsɔe tsɔ wɔ nye Aƒetɔ kple nye Ɖela ɖe nye agbe dzi. Elabena ɖe eya ye nye míaƒe agbea ƒe Ɖela. Romatɔ ƒe agbalẽ tamewo kpukpui amasieke. Romatɔ ƒe agbalẽ tamewo kpukpui asieke. Amena wotsɔna nu ʋua me hena agbexɔxɔ. Eya nye yiyia be nenye be nèʋu eme kple wò nu Yesu Kristo eye nèxɔe dzi se to wò dzi mea, Mawu fɔ yamea tso ame kukuwo dome. Wotsɔna dzi xɔna edzi sena. Nu sia nu si ke ye me sia me le gblɔ. Edzi me ye wònɔna. Nenye be nye nu gbegblẽ, edzie, edzi me ye nu mawo katã tsona. Eye ele bena na luʋɔ ƒe ŋutifafa yi ke dim nèle le dzimea, abe nuvɔ̃wɔla vavã enea, eye nèva nèle ɣli dom Kristo ma si ke wɔ vɔsa, ewò yi ke nye nuvɔ̃wɔla vavã, eye nèle ɣli dom, eye nèle ɣli dom na wò xɔnametɔ ma. Eye menya azɔ bena, menya be kakaɖedzi le asinye be eya ye nye nye agbea ƒe ɖela. Menyae le tso nye dzi me, eye mexɔe se tso nye dzi me. Nàxɔe se tso wò dzi me, eye nàʋu eme kple wò nu be, Eye mewɔ nu vɔ̃. Ke fifia mekpɔ Ɖela loo, ke mekpɔ nye Aƒetɔ la. Eye be wɔe bena ɖe nèɖo la xɔe se tso wò dzi me. Enu yi ke ye nèxɔ se tso wò dzi mea ɖe, eya ye me ye nàʋu kple wò nu. Eya nye ɣeyiɣi aɖe si ke nèɖo la xɔe le wò dzi me. Eye nàʋu eme kple wò nu. Elabena eya nye Aƒetɔ si ke ye woanyɔ le wò agbe me. Aƒetɔ. Aƒetɔ, metsɔ nye nuvɔ̃wo tsɔ ke wò, tsɔ na wò, tsɔe tsɔ kem. Nu yiwo katã le wò dzi me, le wò susu mea, ele be nàʋu eme. Ebe ame sia ame si ke xɔnɛ sena la akpɔ ɖeɖe. Akpɔ ɖeɖe. Menye bena ɖe nàyi ɖe sɔleme eye na atu sia o. Eyi ke nèle teƒe ya wòtrɔ yia? Abe teƒe yi ke nèlɔ trea ɖe, Kristo tsɔ ɖeɖekpɔkpɔ la va. Eya ye nèɖo la xɔse le wò dzi me, eye nàʋu eme kple wò nu, eye nàtsɔ ɖokuiwò na Kristo. Nàtsɔ ɖokuiwò nɛ keŋkeŋ. Ye, Yesu eye nye wò Aƒetɔ. Eya ye nye wò amegã. Eya exe fe ɖe wò nu vɔ̃wo ta. Eye nèɖo la xɔe se. Nèɖo la ʋu eme. Eya me ye nàkpɔ ɖeɖe le. Eya ye gblɔ wòle na mí eya. Be wò dziɖo la aʋu eme hena dzɔdzɔenyenye. And with the mouth confession is made unto salvation. Eme ʋuʋu yi ke nàwɔ le wò trɔ ya ɖe, eye nakplɔ wò ge ɖe ɖeɖekpɔkpɔ la me. Nu sia nu si ke le wò dzi me. Le Kristo. Takes away your Eɖe wò madzɔmadzɔnyenye ɖa. gives you his righteousness. Eye wòtsɔ yeƒe dzɔdzɔenyenye la na wò. You confess with your mouth. Nèʋui, nèʋu eme to wò nu me. Is of the Lord. Aƒetɔ, ɖeɖekpɔkpɔ si ke tso Aƒetɔ la gbɔ. Eye wòtsɔ wò nu vɔ̃wo tsɔ yie. Gives you salvation. Eye wòtsɔ ɖeɖekpɔkpɔ la na wò. Believe, confess. Xɔe se eye nàʋu eme. Ʋu eme eye nàxɔe se. Xɔe se eye nàʋu eme. Nàxɔe se le wò dzi me. Nenye be nèxɔe se le wò dzi mea, Cannot tell what you are thinking in your heart. ame aɖeke mate ŋu agblɔ nu yi ke nèle susu le wò dzi me o. Will know what you have in your heart when you confess. Wò aƒelikawo mate ŋu anya nu yi ke nèle susu le wò dzi me o, nenye be mèʋu eme o. That's exactly what is going to happen now. Eya ye dza ve eme le wò trɔ ya. You trust, Eye nèxɔe se. you believe, Eye nèxɔe se. as you have confidence Eye ne nèka ɖe eya amea dzi aɖe wò. నమ్మికతో నిరీక్షణ కలిగి మీరు ఒప్పుకుంటూ ఉండగా Behold the Lamb. ఇదిగో Eye nàlé. Believe the liberator. Eye nànɔ agbe le ɖela me. Have the salvation of the Lord. Eye Aƒetɔ la ƒe ɖeɖekpɔkpɔ la asu asiwò. The Lord to do it for every sincere seeker. Eya ye Aƒetɔ la dza wɔ le ame sia ame ƒe agbeme vavã wòtrɔ ya. జ్ఞాపకం Eya ta చేసుకోండి wɔ. రక్షణ మీకోసం The నా కోసం forgiveness is for you now. Tsɔtsɔkea tɔwoe loo. Your personal decision that bring that Wò salvation. ɖeka ŋutɔ ƒe nyametsotsowo katã l- tso nyame wòtrɔ ya na Aƒetɔ la. వ్యక్తిగత నిర్ణయం It's bowed and eyes. Míawo katã míado mo to eye míamia míaƒe ŋkuwo. అందరూ You're కళ్ళు making the మూసుకుందాం personal choice tonight. Wò ŋutɔ wò ɖeka le be nàwɔ nyametsotso wòtrɔ ya. Even in particular tonight. Ele bena nàxɔe se tɔxɛ wòtrɔ ya. Behold the Lamb. Ebena nàxɔe se nàlé Kristo ku ɖe tawò. Sacrifice for you. Ewɔ vɔsa ɖe tawò. And you say, I believe. Eye nàgblɔ bena mexɔe se. Mexɔe se. Confess that Jesus. Eye mele ʋu eme bena ɖe Yesu ye nye nye ɖela. If you're taking that decision now, Nenye be nèwɔ nyametsotso sia so as to have the salvation of the eye Lord, Aƒetɔ la ƒe ɖeɖekpɔkpɔ కోసమై wherever you are, you raise up afi your sia afi si ke nèlea do asi ma ɖe dzi. వారు చేతిని పైకి చాపండి Ele fi ka ke yo ele eyaʋa la dzi yo fi sia fi si ke nèle. Place does not matter. ఆ స్థలమేమి ప్రాముఖ్యం కాదు It's what you believe. Menye afi ke nèle nye kuxia lo vɔa kuxia nye bena ele be nàxɔ Kristo dzi se nàʋu eme kple wò nu. That you raise up your hand. Mebe nàdo asi ma ɖe dzi పైకి చాపండి eye nàgblɔ be ɛ Aƒetɔ mexɔe se. Yes, Lord, I surrender. Aƒetɔ metsɔ ɖokuinye na wò. Lord, I give my heart to you. Aƒetɔ metsɔ nye dzi na wò. Raising up your hand. Nenye be nèdo asi ma ɖe dzia, Raising up their hands. nenye be nèdo asi ma ɖe dzia, Making that decision right now. ame yiwo katã wowɔ nyametsotsowo netsi te azɔ. Natsi te eye ale be dziƒo nekpɔ wò eye Yesu be wòanye wò aƒetɔ kple wò ɖela. నిలబడండి ఈ రోజున తండ్రి మిమ్మల్ని చూస్తారు ఆయనను మీరు ప్రభువుగా As you చేసుకుంటున్నారు are standing up, tell Eyi him, eyi tell ke the netsi Lord, tea gblɔe na aƒetɔ. I believe in my heart. Mexɔe se tso nye dzi me. Gblɔe nɛ Believe in my heart. be mexɔe se tso nye dzi me. Jesus died for me. Be Yesu ku ɖe tanye. Believe in my heart. Mexɔe se tso nye dzi me. Jesus has done the final sacrifice for my salvation. Be Yesu ye wɔ vɔsa ɖe nye agbe ta. Confess with my mouth Mele ʋu eme kple nye nu. that Jesus is now the Lord of my life. Be Yesu ye nye aƒetɔ ɖe nye agbe dzi. Surrender Metsɔ ɖokuinye nɛ. fervently. Metsɔ ɖokuinye nɛ keŋkeŋ. Jesus Metsɔ nu sia nu na Yesu nye Ɖela. Mexɔe se. Mekpɔ ɖeɖe. Wotsɔ nye nu vɔ̃wo kem. Wotsɔ nye nu vɔ̃wo katã dzoe. Eye wòtsɔ dzɔdzɔenyenye la nam. Mexɔe se. Mexɔe se. Mexɔe se. Elabena mele eme ʋum. Eya ta da akpe nɛ be azɔ enye nye Ɖela, enye nye Aƒetɔ, eye madze yowòme, eye makpɔ wò ŋutikɔkɔe, eye mawɔ dɔ na Aƒetɔ le nye agbeŋkekewo katã me. Amen. Amen. Amen gɔme nye bena neve eme. Eye dziƒo bena neve eme. Mado gbe ɖa ɖe tawò azɔ. Fofo, akpe na wò. Nèlɔ̃ mí ale gbegbe. Eye nètsɔ Yesu Kristo, wò tenuvi ma, na ɖe mía ta. Eye nètsɔe wɔ vɔsa si ke dze nuwò, yi ke nye Mawu ƒe Alẽvi. Exe fe ɖe míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ la ta. Ebe ame sia ame si ke va gbɔnye la akpɔ ɖeɖe. Wò dukɔ yiwo katã woyɔ wò ŋkɔ. Na be wò ɖeɖekpɔkpɔ la nenye vavãnyenye eye wòanɔ woaƒe agbe me ɖaa. Akpe na wò Aƒetɔ. Meʋu eme. Meʋu eme veve me. Kristo ye nye nye Ɖela. Kristo. Eye dziƒo ŋlɔe da ɖi. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Kafukafu na Mawu. Ke amenu etoƒoɖɔnalawo wola te ɖe mia ŋuti. Eye le míva ɖo ɣeyiɣi vevi aɖe me si ke ye ewò yi ke nètsɔ ɖokuiwò na nàŋlɔ wò ŋkɔ le esia megbea, mava eye mado gbe ɖa ɖe mia ta, ale bena ɖe dziƒo ƒe ŋusẽ ma ɖe ava eye wòaɖe dɔlélewo ɖa le miaƒe agbe me. Kafukafu na Mawu, míeda akpe na Aƒetɔ, míeyra Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ. Enya me yi ke nèle tso le gaƒoƒo ya mea, na be nyametsotso ya nenye vavã. Wòe zɔ va Aƒetɔ la ƒe fiaɖuƒe la me. Taflatse, amenudzɔlawo, fi sia fi si ke mielea, ame yiwo le miaƒe axawo dzi, mina miaƒe ŋkɔ vavãwo, miaƒe ŋkɔwo, afi yi ke ye miele, miŋlɔ ŋkɔ siawo, miaƒe, le míawɔ míadze si mi. Míanya miaƒe nɔƒewo, miaƒe kaƒomɔviwo, eye nenye be email le mia sia, miate ŋu anɛ faa. Eya ye la kpe ɖe mía ŋuti bena míate kpe ɖe mia hã mia ŋuti geɖe wu. Eye ame yiwo katã wole se míaƒe ŋkɔ le yaʋalawo dzi kple le didiƒe nukpɔmɔwo dzia, nenye be nètsɔ wò agbe na Kristoa le ɣeyiɣi tɔxɛ sia mea, eye le pastɔ, eye le nèlala kpɔ pastɔ ƒe gbedodoɖa te le zã ya mea, Eya nye mía míeda nuŋɔŋlɔ ɖewo ɖe kap e míeda nuŋɔŋlɔ ɖewo ɖe didiƒenukpɔmɔwo be gɔme yi ke nye GCK. Ewɔ yi ke nèdi be yeado go kpakple mí, yeatsaka kpakple mía, ke ele bena na ayɔ kaƒomɔ nɔmba sia, asieke kple ade etɔ̃ kple eve, asieke kple enyi, asieke kple atɔ̃, eyi ke nètsɔ wò agbe na Kristo, eyi ke ye nèle se míaƒe ŋkɔ le yaʋalawo dzi alo le didiƒenukpɔmɔwo dzi, eye nètsɔ wò agbe na Kristo vava. Ŋlɔ wò ŋkɔ, wò kaƒomɔ nɔmba, eye nàdo dzesi afi yi ke le míawɔ kaka míate ŋu ake ɖe ŋutiwò le WhatsApp loo alo eye ame asieke ade ame etɔ̃, etɔ̃ kple eve, asieke kple enyi, asieke kple atɔ̃. Nenye be nète ŋu yɔ mí le kaƒomɔvi yawo dzia, ke àse mía ŋkɔ. Ewɔ yi ke nèle se mía ŋkɔ le yaʋala dzi loo alo le didiƒenukpɔmɔ dzia, eye nètsɔ wò ŋkɔ, nètsɔ wò agbe na Kristo. eye nèdi be yeado go kpakple mí, ke àte ŋu ayɔ mí le kaƒomɔvi ya dzi, 86, 3 2, 8 4 5. Nenye be mieyɔ mí le kaƒomɔvi yawo dzia, miate ŋu ase míaƒe ŋkɔ be míagate ŋu akpe ɖe mia ŋuti zi geɖe wu. Ke le ɣeyiɣia me, wò yi ke nètsɔ wò agbe na Kristo, ke na wò ŋkɔ ale be míate ŋu adze si wò fi yi ke nèle, eye ame yiwo katã egbe ye wole tsɔ woƒe agbe na Kristoa, ke Kristo di be yeaɖu nu kpakpli wo le kɔsiɖa ya gbe. Kɔsiɖa ya gbe. Le míaƒe eha vovovowo me. Míaƒe kplɔlawo woade asi mɔ la na mi ale yi fi ke ye miado go le eye miaɖu nu kpakple Kristo. Amenudzɔlawo taflatse mina míawɔ kaba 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 elabena míele lala kpɔ nukunu wòtrɔ yi abe nukunu Kristo ma me yiwo ke wotsɔ woƒe agbe na Kristoa. Ŋlɔ wò ŋkɔ nyuie, wò ŋkɔ, wò kaƒomɔ nɔmbawo, eye ewɔ yi ke ye nètsɔ wò agbe na Kristo vɔa, ke ele bena wòea nanɔ mɔ kpɔm na wò nukunu wòtrɔ ya. Nɔ mɔ kpɔm na wò nukunu wòtrɔ ya. Nɔ mɔ kpɔm na amlimam nudɔ yi ke ye Mawu dza wɔ le wò agbe me wòtrɔ ya. Zi ɖeka ke, nenye be nètsɔ wò agbe na Aƒetɔ Yesu Kristo, eye ame yiwo ke wole yaʋalawo dzi, ètsɔ wò agbe na Kristo le ɔsɔfo be mawunya megbe le wò trɔ yaa, ke nuŋɔŋlɔ ɖewo le míaƒe didiƒenukpɔmɔa gɔme. Ke nàte ŋu aŋlɔ ɖeke be nu siawo ale be nàte ŋu ayɔ mí. Ewɔe ke di be yeayɔ mía? Míana mi kaƒomɔvi siawo. Míaƒe kaƒomɔvia eya le nye asieke GCK asieke kple ade etɔ̃ kple eve asieke kple enyi asieke kple atɔ̃. Nenye be nèŋlɔ wo eye nèyɔ mía, ke míakpe ɖe ŋutiwò. In your new walk with the Lord. And those who are on Ame yiwo katã, ame radio siwo or television, wole don't forget teƒe the vovovowo, SMS migaŋlɔ and be o. WhatsApp Ame yiwo number ke ye +2 midi be 3 miaŋlɔ 4 nu na 9 mía 1 le 5 4 WhatsApp 4 dzi 4 o, eya le 9 nye 2 asieke 6 kple 3. God ade, bless you. etɔ̃ kple eve, asieke kple enyi, asieke kple atɔ̃. Mawu neyra mi. Eyi ke nèle lala kpɔ wò nukunu le gaƒoƒo ya mea, nu kae le nɔ be nàwɔ? Ele bena ewò yi ke nèle lala kpɔ nukunua, nɔ ɖokuiwò me dzrom, nɔ do ɖokuiwò kpɔ, nɔ ɖe wò nya na Aƒetɔ, gblɔe nɛ. Nu yi ke nye kuxia, eto ma yi ke le wò agbe me. Kafukafu na Mawu! Ɖo ŋku edzi bena ɖe Kristo ye nye wò dɔyɔla loo. Nu amlimanukunuwɔla ma loo. Ɖe dɔléle ƒomevi ɖe sia ɖe dzi. Eye mele gblɔ na mi. Eye eya wodoe ɖe dzi bobobobobobo, yeƒe ŋkɔ yi dzi. Eye eya ye wɔe bena ɖe míɖo la doe ɖe dzi. Yeƒe ŋusẽa ɖe, ale wòlea nenema koe wòle. Tɔtrɔ mele ɖu kpɔ gbeɖe o. Ame yiwo katã nye ŋkuagbãtɔwo. Eye womete ŋu kpɔa nu o. Ame yiwo nye aɖetutunɔ, womete ŋu ƒoa nu o. Ame yiwo kplibɔ, wola tsi te ye woazɔ azɔli. Edɔléle ƒomevi ɖe sia ɖe le afi ka ke ye le afi sia afi. Gbã ela tsɔ ke wò. Ame yiwo yɔ dɔ, ame yiwo nye dɔnɔa ayɔ dɔ wo le teƒe ya fifififi. Ayɔ dɔ wò to yeƒe nya la me. Eya nye enya ƒe ŋusẽ yi ke va gbɔwò. Ebe medɔ enya ɖo ɖa, ŋusẽ ƒe nya ma ɖo ɖa. Eye nenye be megblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔ mea, nukunu be, be nukunu la ve me. Eye nàdo ɖokuiwò kpɔ eye nàkpɔ nukunu ma be mevava le wò agbe me. Eye nàdo dzesi nene be dɔléle ma le wò agbe me. Nàtsɔ asi ɖeka da ɖe edzi eye nàdo asi vegoa ɖe dzi. Eye nenye be medo gbe ɖa, nɔ lala kpɔ dɔyɔyɔ. Ele be nàlé dɔyɔla. Ele be nàlé dɔyɔla ma. Eye wò dɔyɔyɔ la va nɔ loo. Esɔgbe azɔa? Dziƒo ya le gbesɔsɔ ɖe tawò. Mina míado gbe ɖa. Fofo, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wòe nye Kristo míaƒe Ɖela. Eye nèganye ŋusẽtɔ amlima Mawu. Wò ŋusẽ metrɔna o. Wò nya la metrɔna o. Fofo le wò ŋkɔ mea? Papa le wò ŋusẽ mea? Le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amisisi mea? Medo gbe ɖa bena ɖe dɔyɔyɔ neva ame sia ame ƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dɔléle ƒomevi ɖe sia ɖe le wò ŋutilã me. Edɔ madamada ɖe kpekpe le wò ŋutilã me. Mele de se nɛ to ami sisi la me. Xɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame yiwo nye ŋkuagbãtɔwo, miaƒe ŋkuwo neƒu fifi le. Ame yiwo nye enumaƒolawo, miƒo nu fifi le. Ƒo nu. Ewɔ yi ke nèkpli bɔ eye nèle teƒe ɖeka, tsi te eye nàzɔ azɔli. Abi makumaku xɔ dɔyɔyɔ. Eye eyi ke nye ʋi sɛ xɔ dɔyɔyɔ. Eyiwo katã nye gbɔgbɔ vɔ̃ ƒe ameteteɖeanyi metutui ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ɖe wò dɔyɔyɔ ƒe ŋusẽ ɖe go le ame sia ame ƒe agbe me. Ɖe wò dɔyɔyɔ ƒe ŋusẽ ɖe go le ame sia ame ƒe agbe me. Eye le Yesu ƒe ŋkɔ mea, ɖe dɔyɔyɔ ƒe ŋusẽ ɖe go. Akpe na wò Aƒetɔ. Mexɔe se le nye dzi me. Meƒo eme kple nye nu. Eye dɔléle ma ekpɔ katutu loo. Ka dɔ teteɖeanyi ma nekpɔ dɔyɔyɔ. Eye wò teteɖeanyia dzo. Nukunu aɖe ɖe go le wò agbe me. Akpe na wò Aƒetɔ. Akpe na wò Aƒetɔ. Mekafu wò ŋkɔ Aƒetɔ. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, medo gbe ɖa le. Amen. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Wò dɔyɔyɔ, wò nukunua, eve eme vɔ. Le ɣeyiɣia mea, mele nu xlɔ̃m bena nàdo ɖokuiwò kpɔ. Do ɖokuiwò kpɔ, eye Mawu ƒe ŋusẽ esɔ gbe le wò agbe me vɔ. Eve me le wò tameɖoɖo ɖe, nuɖoɖo ɖe sia ɖe me. Naneke mate ŋu atsi tre ɖe ŋusẽ ma ŋuti o. Ŋusẽ sia ŋusẽ le wò agbe mea, Mawu ƒe ŋusẽ, eɖu dzi nɔ vɔ loo. Eya ta nu yiwo mète ŋu wɔna tsã oa, dze wo wɔwɔ wo gɔme. Ne le teƒe ya, nenye be mèzɔna oa, tsi te. Tsi te, elabena Mawu ƒe ŋusẽa eɖe ɖe go to Mawu ƒe amesiamina dzi. Nenye be mèkpɔna nu oa, ʋu ŋkue na nàkpɔ nu. Kpɔ nu keŋkeŋ, eme nekɔ. Eye nèkplɔ ame, nèkplɔ, nèkplɔ ame ɖe va, eye wòtɔ be amea mesena nu oa, ƒo nu nɛ. Ƒo nu nɛ, ɖo toe, Eye ŋusẽ ma ɖe, ŋusẽ ma yi ke woɖiɖi ɖe dziwò fifia, gaƒoƒoa ye ya, eye Mawu ƒe ŋusẽ, Mawu ƒe Gbɔgbɔ, ele zɔ ɖem, ele zɔ ɖem fi sia fi si ke nèle. Mawu ŋusẽwo katã tɔ ƒe ŋusẽa ɖe, eɖe ɖe go. Ŋusẽ ma si ke ƒo ŋusẽwo katã ta, e, nèxɔe, eye wòna wò vovo. Eɖe wò tso wò kluvinyenye ɖe sia ɖe me. Do ɖokuiwò kpɔ, nu yiwo katã mète ŋu wɔna tsã oa, Dzewowɔwɔ, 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 do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, nu yiwo katã mète ŋu wɔ nɔ oa, dzewowɔwɔ wo gɔme, dzewowɔwɔ wo gɔme, eye Aƒetɔ la ƒe ŋusẽ nane dzɔ le wò agbe me loo. Mebe ɖaseɖiɖi le asiwò, ɖaseɖiɖi le asiwò, eye Mawu ƒe ame la, ele gbe, edo gbea ɖa vɔ loo. Eye nane dzɔ, nane dzɔ, nane dzɔ, nane dzɔ. Eya, eya nye wò yiyi. Eye nèxɔ wò nukunua, wò nukua, wò nukunua nèxɔe vɔ, wò nukunua nèxɔe vɔ. Ɖo kpe sia dzi eye nàva, nàva ŋgɔ, nàva ŋgɔ, nàva ŋgɔ, eye nàva ɖi wò ɖase. Ame yiwo le yaʋalawo dzi, le kaƒomɔwo dzi, fi sia fi si ke nèlea, miwɔ ɖeka kpakple mí. ne miama miaƒe ɖaseɖiɖiwo kpakple mí. Do, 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 wò yi ke ye nèxɔ wò nukunua ɖe, do va, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, elabena Mawu ƒe ŋusẽa ɖe, eɖe ɖe go le wò agbe me. Exɔe vɔ. Eye, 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 do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Eya, ele, ewɔ dɔ le wò agbe me loo. Mawu ƒe ame. Mawu ƒe ame, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. Nu yiwo mète ŋu wɔna tsã oa ɖe, dze wo wɔwɔ wo gɔme. Do va ŋgɔgbe, eye elabe nèkpɔ katutu, nèkpɔ dɔyɔyɔ keŋkeŋ. Ame siwo katã ɖaseɖiɖi le wo sia, Va, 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 eye nàma wò ɖaseɖiɖia kpakple mí. Nàma wò ɖaseɖiɖia kpakple mí le yaʋalawo dzi le míaƒe WhatsApp me, nenye be nèƒo 86 32 84 83 DCK. /connect. You can send it. You can even take a video of yourself and share your testimony with us so that we see what God has done for you. Nu yiwo Mawu wɔ na wòa, Aƒetɔ la ewɔe le wò agbe me. Do ɖokuiwò kpɔ. Let's listen to your testimony. Ena míase wò ɖaseɖiɖiwo. Check up, check up. Do ɖokuiwò kpɔ, do ɖokuiwò kpɔ. God's power has worked. Mawu ƒe ŋusẽ ele dɔ wɔm, ele dɔ wɔm. Ekpɔtɔ le dɔ wɔm le mía dome. Time for testimony. Ɖaseɖiɖi ƒe ɣeyiɣiwoe ya. We listen to what God has done. Elabena na míase nu yiwo katã Mawu wɔ le wò agbe mea. Praise the Lord. As declared by Kafukafu God's na servant, Mawu to Pastor Mawu ƒe Dr. amenuveve mea. W.F. Pastor Kumuyi, W. we are Kumuyi seeing it. eya The supernatural eɖe liberator ŋusẽ is ŋusẽ here. ma ɖe It's go my day. eye wòle It's your teƒe day. ya It's eye le testimony ŋkeke day. ya dzi ye As the ɖaseɖiɖi le power has teƒe been ya released, eye ŋusẽ let's ma bring si you ke ye some of the wòtrɔ kɔ ɖe testimonies eƒe that dukɔa we're dzia receiving mina right bena now míaɖi broadcasting ɖasewo live from the DCLM YouTube channel. Iman Mina míase Oyedepo ɖaseɖiɖi. wrote, All glory to God. I bless God Woakafu Almighty Mawu, that I've been woado Mawu healed ƒe from ŋkɔ ɖe brain dzi. seizure. Praise the Lord. Kafukafu na Mawu. Again, from the DCLM YouTube channel, DCLM, Sidoin, míakpɔe be Sidoin from the United States of America wrote, mía I am ase from the USA ɖaseɖiɖi in the tso hospital right now. ɖaseɖiɖiwo li God has just tso healed me of thyroid. DCLM Praise the tso Lord. Amerika. tso afi vovovowo. Jisum J. Sunday. Thank you, Egbe Lord, nye for my healing and deliverance from neck pain, eye nye back pain, nye and joint ekatutu pain. kple ɖeɖekpɔkpɔ ƒe Hallelujah. ŋkeke. Eya ta medzi be mada akpe na Mawu. From GX Aleluya. Facebook page, Adelaide Otto Nɔvi ya le says, ɖase ɖim Thank you, tso Jesus, for your church Facebook dzi tonight. ebe I've meda akpe na received my Aƒetɔ la healing from ɖe neck pain. egbe Praise ƒe the ɖoɖo Lord. ya ta ebe mexɔ nye dɔyɔyɔ esime ke Mawu ƒe amea do gbe ɖa lo woakafu Aƒetɔ la ɖaa. Suddenly, my daughter Ebe Blessing enumake vinyea, started vinye complaining nyɔnuvia to me about her right ear that mommy she doesn't hear ebe well. nyɔnu the nye right megale ear. nu sem nyuie I ɖe o asked lo her whether she eye do anything enu with her. ya She said mie no. miedze agbagba le ŋuti I was just kaka planning to take her to eye hospital me- me- before me- mewɔ the ɖoɖo bena makplɔe sɔ yi ɖe dɔyɔƒe We hafi went dzi si ke there nava after hearing va the eye míeva ɖo testimony eyi from ke the ye brother eye last week míese before. nɔvi aɖe ƒe I encouraged her ɖaseɖiɖi as you are going to eye this zone medo ŋusẽe bena ɖe that you are not coming míayi ɖe back with teƒe ya friends. eye ne Pray míyia that God will touch you to share eye your nyateƒea testimony. Mawu tɔe asi think the fourth day of that he eye said, le after the ŋkeke man of ene God ya gbea prayed, esime ke Mawu ƒe he amea le said gbe there's dom ɖa something left eye her wògblɔ ear. bena ɖe She shouted, nane the auntie that nane was nane with le her, do they called me. eye Is wòyɔm it true? They want to ebe be confirm. mebe I said, nyawoea yes, this girl ebe has been ɛɛ complaining to be me. ɖe I'm ɖe very ɖe happy ɖevi that nyɔnu ya God touched ɖevi her now. nyɔnuvi She's ya there till now. She has not complained about the ear. I'm eye very happy eye that mekpɔ she's, she dzidzɔ has ŋutɔ received her miracle. elabena exɔ In the yebe name of the nukunu Lord we eye pray. wòdze I nusese can hear lo with my right mekafu ear. I aƒetɔ don't lo see eye ma anything in ɖevi here. ma I le will nu pray ƒom in the fifia name azɔ of bena the ɖe Lord. egbea yeate ma se nu eye hã yeakafu Mawu lo. Charles Uzoma from Lagos, Nigeria wrote, I've not been able to turn my neck well for some Ɖaseɖiɖiwo, years ɖaseɖiɖiwo, now, mina but be today, míase after the miaƒe prayer of ɖaseɖiɖiwo Pastor Dr. W.F. le Kumuyi Pastor W. at Kumuyi GCK, ƒe I can now turn my neck mawunyagbɔgblɔ very kple well. gbedodoɖa Glory be to megbea God. woakafu Aƒetɔ elabena nukunu YouTube page, vea me le ame geɖewo ƒe agbe Ibehe me. Ebenezer wrote, Praise the Lord. I had a swelling on my left ear, Ebe and enu after the tete prayer ɖe of the le man of yeƒe God, the swelling is asi gone. Praise eye God. esime ke ye Mawu be amea do From gbe ɖa GX nene Facebook be page, nu tete ma Jerry ebu Bobby loo. says, Praise God. I received my Eh, miracle woakafu by Mawu ɖa Daddy elabena Kumuyi. yexɔ Six yebe problem nukunu gone. to Praise dadi the Lord. Kumuyi gbɔ loo. Dauda Nasara, Woakafu Aƒetɔ. Northeastern Amea part ele ɖi Nigeria, ɖase Borno le State Nasara, precisely, wrote, Nasara State. Thank you, Jesus, Ebe meda akpe for na healing me Yesu from elabe liver eyɔ problems. dɔm God eye bless our wòɖe nye daddy in the kuxiwo Lord, katã ɖa. Pastor W. Woayra Kumuyi wrote. aƒe, woayra Pastor Gaba W. Joy from the Kumuyi. Federal Capital Territory, Abuja, Nigeria, wrote, Míase I want to ɖaseɖiɖi. return all glory to God Medi be masɔ for his kafukafu healing na upon Aƒetɔ my la life. elabe Ulcer eyɔ of dɔm eight tso years nye is agbe now me loo. gone. Mexɔ During the dɔyɔyɔ prayer of God's servants, eye I Mawu literally feel no subɔla pain. Praise ƒe the Lord. gbedodoɖa megbea mekpɔ CLM kafukafu, YouTube mekpɔ page, dɔyɔyɔ. Osaro Blessing. Praise the Lord. I give God the glory Medzi for be masɔ healing me from ŋutikɔkɔe na urinary Aƒetɔ la. problem in Ŋutikɔkɔe this na night. Aƒetɔ. I can Mikpɔea, sleep well amewo le because ɖase I ɖim. always go to the Amewo le toilet to ɖase urinate. ɖim eye ele Praise be wò the hã Lord. nɔ dzra wò ɖaseɖiɖi ɖo. Emmanuel Fi sia Umodu fi si ke nèlea, from nɔ dzra wò BCLM ɖaseɖiɖi ɖo le YouTube page gaƒoƒo ya me. says, Praise Elabena God. I Aƒetɔ wɔ was nu healed from gãwo heart eye wògale palpitation, wɔm lo. Mekpɔ pains in dzudzɔ, my mekpɔ dzudzɔ lower lo. abdomen, Mekpɔ loss dzudzɔ. of memory, Meka fi and ka ke ye delivered nèlo. from Fi attack sia fi si from ke the devil. nèlea, Glory be to Mawu God. ava asi la ka o. Mawu ƒe ŋusẽ ma ela va gbɔwò eye wò hã nàkpɔ wò ɖa nàkpɔ wò katutu ale be nàva ɖi ɖase le teƒe ya. Ewɔ yi ke ɖaseɖiɖi le asiwò ye dzi be yeama ɖaseɖiɖi ya kpakple mía, ate ŋu ayɔ mí le kaƒomɔvi eh, asieke kple ade, etɔ̃ kple eve, asieke enyi kple asieke kple atɔ̃. Ne yɔ mí le kaƒomɔvi yɔ dzi koa, ase mía ŋkɔ eye ama wò ɖaseɖiɖia kpakple mí ale bena míagakpe ɖe ŋutiwò geɖe wu. Eye mi ame yiwo katã mitsɔ miaƒe agbe na Kristoa, mianye bena kɔsiɖa yi ke gbɔna mele mo yi ke agatrɔ vava ke woda ɖu nu kpakple Kristo le míaƒe nutomeƒoƒuwo me, míaƒe hanɔƒe vovovowo me. Eya ta mia migahe ɖe megbe o. Gift Paul from Abuja, Nigeria wrote, I had a divine encounter with God Eh, where something that Mawu felt ƒe like water in nukunuwoa my eardrum wo mele fell off xexlẽ as solid o. after Eh, the prayer of the Xɔe man of God. eye na Praise ɖe the be Lord. gbeƒã Le Mawu ƒe amea ƒe gbedodoɖa megbea, nukunu geɖewo dzɔ. Negedu. Praise the Lord. I was healed at the October crusade of this year of chronic ulcer. Praise the Lord. Nɔvi ɖe bena nenema ye yekpɔ dɔyɔyɔ tso abimaku ƒodome ƒe abimakumaku yi ke míyɔna be ulcera ebe yekpɔ dɔyɔyɔ tso eme to gbedodoɖa yi ke ye Mawu ƒe ame wɔ ɖe ye ta le ƒe dzinu yi ke míede megbea me. YouTube page. Florence Mercy Okikpe. Yesterday my son was sick and as he said Nɔvi ɖe le ɖi amen, ɖase he bena was etsɔ healed. yi ke va Praise the yia, Lord. yeƒe vi nyɔnuvi lé dɔ eyi ke wòlé dɔa eyi ke yekplɔe va teƒe ya eye le My Mawu wife ƒe was amea ƒe healed of heart gbedodoɖa ache and megbea urge tonight. ke After ekpɔ the prayer of dɔyɔyɔ. the man of God, I was healed. Ebe yekpɔ dɔyɔyɔ le Joshua Mawu ƒe Peter amea ƒe from gbedodoɖa Bono megbe. City, Nigeria, wrote, I thank God for how God has helped my family Mawu from bad influence enye and nuteƒewɔla saving my eya gblɔ dad bena from menɔ te losing ɖe his nye nya life. dzi bena ne wòakpe Glory eme be to vava. God. Mawu be nya ve eme Maria wòtrɔ ya Nwachukwu eya from ta Mayuka, va Cameroon, va West va Africa, eye wò hã wrote, nàva ɖi I wò was ɖe asi. suffering from Va sickness nàva ɖi wò called ɖe asi. red foot, in which Abe ale my Mawu leg le got wɔe le amewo swollen ƒe agbe me. for about 6 months now. Mawu The la pain wɔe le wò was hã wò agbe so me. severe. Meka afi ka But ke when nèle the o. man of God prayed, Meka ame yi ƒomevi that nènye o. pain is Meka gone. ame yi ke Praise nènye the Lord. o. My Mawu name le is wɔm. Nicholas. On January 15, it was very, very hard for me to breathe and to sleep. So my daughter took me to the to test. They say it's a malaria typhus, which I went for the treatment. Then I started Nenema nɔvi ɖe be eva be eme na ye bena le ƒe dzinu gbãtɔ ya Januarya be nenema ye dɔléle kpata ɖe va dze ye dzi ale be alɔ̃dɔdɔ megali o eyi ke ye yewo yi ɖe dɔyɔƒe eye yewo va wɔ dodokpɔ ya kpɔa wokpɔe do dzesi bena ke esia nye malaria ƒe dɔléle malaria eye yewoƒo ta ɖe eme va eyi ke Mawu ƒe amea edo gbe ɖa ɖe ye ta ebe nenema dɔléle ya ebu egbea yevo yele alɔ dɔm nyuie loo nu sia nu ɖɔ ɖo le yeƒe agbe me yedzi be yeada akpe na Mawu yedzi be yeakafu Aƒetɔ ɖe yeƒe nuteƒewɔwɔwo katã ta. They prescribed some drugs for me. But at that time, the program, DC program was just going on. The last day of the program. Ale yi ɖoɖoa le edzi yim ma, I know today. yegblɔ na Mawu be egbea egbe nye ŋkeke mamlɛa lo egbe nye ŋkeke ya ye be ŋkeke mamlɛa be yeɖo la xɔ yetɔ eye nyateƒea eye Mawu be amea do gbe ɖa fiẽ ya be yexɔ yetɔ. Pray for the church. He now called the people that are connecting with radio. I connect. Eyi ke eyi ke Mawu be amea le gbe dom ɖa yɔnɔ gbɔgblɔm bena be ame yiwo katã wone wole yaʋalawo dzi wole yaʋalawo dzia eye wogblɔ bena ne katsatsa ya me kpakple ya be axɔ wo nukunua nyateƒetɔea yexɔ nukunua lo nu sia nu ɖɔ ɖo le yeƒe agbea me. To look at his leg, everything was totally dried. Ebe enano ƒu le yeƒe agbe me kplakplakplakplakpla vɔa le Mawu be amea be gbedodoɖa ya mea nu sia nu trɔ gbɔ agbe. Ke wò tsã wò ɣeyiɣie ya be na anɔ dzadzraɖo wɔm hena wò ɖaseɖiɖi nana. Mawu meŋlɔ wò be o. Mawu ɖo ŋku dziwò. Kaka afi ka Let kee us nèle o, know what Mawu the ɖo Lord ŋku has dziwò. done for you. He Míakpɔ has nu yiwo ke visited you Mawu wɔ na mí as eye you've wòsrã listened mí to the kpɔ testimonies eye of other people. mía ana God has ame also done kpɔtɔewo your nase own. míaƒe Check up ɖaseɖiɖiwo. and then let Kpɔtɔ us nɔ know. ɖokuiwò Don't dom kpɔ forget, eye you nàdo can record dzesi your mègaŋlɔ be o. video of your Alo testimony nenye afi or yi ke share with nèlea, us via ate ŋu WhatsApp awɔ video and a Telegram. asend You ɖo ɖa can mí connect us and le send the Telegram testimony yoo, through le +234 YouTube dzi yoo, 915 ate ŋu asɔe tsɔ ɖo ɖa mí le miaƒe 444 ye or you send to didiƒe the nukpɔmɔwo dzia. link. Ke mina nuŋɔŋlɔ ɖewo le gɔme na nene ƒe didi ƒe nukpɔmɔ sia. Ele bena nàŋlɔ wo eye nàsend wo, nàtsɔ wò ɖaseɖiɖiwo ɖo ɖa mí. Do ɖokuiwò kpɔ nu yiwo ke Aƒetɔ wɔ na wòa. Míedi be míase nane tso gbɔwò, Mawu ƒe ŋusẽ si ke ɖe zɔ le wò agbe me eye le gbedodoɖa nuwuwuia mea, be ma awɔ numetoto bubu loo eye míakpɔ dzidzɔ kpakpli wò eye nàtsɔ ŋutikɔkɔe na Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ. Akpenɔ ɖe nu yiwo katã wòwɔ, mègaŋlɔ be o loo, eyi ke ye etsɔ, etsɔ, etsɔa, eya nye kɔsiɖa ƒe subɔsubɔ yi ke míawo katã míado go le míaƒe ha vovovowo me eye míatsaka, míanɔ katsatsa me le satellite alo le YouTube dzi. Eya ɖoɖoa la dze gɔme etsɔ ga adre xoxoxoa, míedze míaƒe subɔsubɔwo gɔme vɔ. Eya ta míakpɔe gbɔ bena míayi ɖe eha vovovovowo me, fi yiwo katã míyina. Ame wò yi ke nètsɔ ɖokuiwò na Kristo egbe nye zi gbãtɔa, ke ele be nàyi fi yi ke ye nètsɔ ɖokuiwò na Kristo lea, nàyi ɖe hamea me le teƒe ma. Taflatse nakpe mikpe ame bubuwo bena woava ɖeke be Mawu dutoƒo mawunyakaka me. Mina be míado gbe ɖa eye míakafu Aƒetɔ la ɖe nu yiwo katã wòwɔ na mí. Míado Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ ɖe dzi ɖe ɖaseɖiɖiwo, ame yiwo katã wotsɔ woƒe agbe na Yesu Kristo eye wòtrɔ woƒe agbewo eye nukunuwo va woƒe agbe me. Wò towo katã ɖe ɖa eye eya ɖe nèdo dzesi eye nèse ɖaseɖiɖiwo, amewo ƒe ɖaseɖiɖiwo, etsɔ yi ke gbana ɖe, míase wò hã wò ɖaseɖiɖiwo loo. Mina mía, mía, mina míasubɔ Aƒetɔ, mina míadoe ɖe dzi, nu yiwo katã wòwɔ na mí, afi yi ke ye wole wɔ subɔsubɔ, wole wɔ dutoƒo mawunyakaka le. yi ke nye India-nyigba dzi, eye mina bena míada akpe nɛ, míada akpe na mía Tɔ le gbɔgbɔ me, nu yiwo katã Mawu wɔ to ya mia dzi, eye etsɔ yi ke gbana, Mawu nedzrae ɖo geɖe wu, wòagazãe be wòatsɔ yayrawo gba go ɖe míaƒe agbewo dzi. Mina míakafu yeƒe ŋkɔ ɖe nu yiwo katã wòwɔ na mí la ta. Fofo, míeda akpe na wò. Míedo wò ŋkɔ ɖe dzi, míesubɔ wò, míesɔ ŋutikɔkɔewo katã na wò, míeda akpe na wò ɖe enu yiwo katã nèwɔ na mí tɔxɛ, nèna be nuwo de blibo le míaƒe agbewo me, eye nèhlẽ tɔtrɔ va ame yiwo katã wodzo le viviti me yova kekeli la me, eye wova wozu nuwɔwɔ yeyea, na be woazu nuwɔwɔ yeye ɖaa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpe na wò, akpe na wò ɖe nu sia nu si ke nèwɔ. Akpe na wò ɖe mía Tɔ gbɔgbɔmetɔ la ta, eye edɔ yi ke nètsɔ de asi nɛ, tɔtrɔ be dɔ, bena ame geɖewo nakpɔ katutu, nakpɔ gaɖeɖe to ya amea ƒe asi dzi. Eye eyi ke míegadze va ƒo ƒu le teƒe ya le tsɔ ƒe subɔsubɔ ya mea, be nukunu kple dzesiwo neɖe ɖe go. Míedo gbe ɖa be, Aƒetɔ, va ke. Eye le ŋusẽ ƒe ɖoɖo ya mea, ɖe wò ŋusẽ ɖe go loo, ɖe towo ɖa, eye ame sia ame naʋã nye ame sia ame, kplɔ ame sia ame va. Akpe na wò be nèɖo to mí, woakafu wò ŋkɔ ɖaa. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Migblɔ amen gã ɖeka nam. Amen. You saw it all how it started. You've seen all how it went. You know that he's still living. You know that he still saves, and he will save you with his great redemption power. And he will. This dried up bones will rise. You just believe it and you receive it. After full redemption, GCK, and he will save.